Amen. Amen. Turn to the book of Isaiah, Gehen wir zum Buch Jesaja. chapter 28. Kapitel 28. Sorry, 24. 24. Die Frage deutet Jesaja 24, Verse 6 bis 13 oder das ganze Kapitel. Wo hat dieser Text Platz in der Bewegung oder das Kapitel? Should I say in English too? Debería decirlo en inglés. So it's Así Isaiah que 24, es Isaías verses 6 to 13, 28, or the entire 4, chapter. And the question 28, is, el where capítulo does this completo. chapter, these ¿Dónde verses, este have capítulo their o place in versos, the movement? cuál es la posición que tiene el movimiento con respecto al capítulo 28 de Isaías? 6 to 13. 6 to 13. 6 al 13. And the whole chapter, it says. And also Y the entire dice chapter. todo el Das capítulo. ganze Kapitel, das ist, was es in der Frage sagt. So, without going through all the verses in detail, Así que Ohne jetzt jeden Vers sin in ir a todos los Detail, versos en detalle, all I want to just do is make a general comment. todo lo que yo möchte ich quiero einfach hacer mal ein es un generelles comentario Kommentar general. dazu abgeben. If we went back to a few chapters prior to this, Wenn wir ein Si paar nosotros Kapitel vamos unos capítulos zuvor antes de este, aufschlagen würden, in Jesaja ein paar Kapitel vor dem Kapitel 24, er hat noch nicht gesagt, wo. if you went back to Isaiah chapter 13, Wenn man si zu Kapitel nosotros regresamos 13 a gehen würde, Isaías capítulo 13, verse 1, Vers versículo 1, 1, it says, The burden of Babylon. dice, das sagt carga de es die Last Babilonia, über Babel. Verse 15, chapter 15, Und capítulo dann in 15, Kapitel 15, the burden of Moab. carga de da Moab, ist es die Last über Moab, Chapter 17, capítulo Kapitel 17, the burden of Damascus. la die carga de Last Damasco, über Damaskus, Chapter 19, capítulo Kapitel 19, 19, the burden of Egypt. la die carga de Last über Egipto, Ägypten, Chapter 21, capítulo Kapitel 21, 21, the burden of the desert of the sea. die Last carga über del die Wüste des desierto de la mar, Meeres, Chapter 21, verse 11, capítulo Kapitel 21, 21, Vers 11, the burden of Duma. die Last über la Duma, carga de Duma, Chapter 21, verse 13, und dann Vers capítulo 13, 21, verso burden upon 13, Arabia. die Last una über carga sobre Arabien, Arabia, Chapter 22, the burden of the valley of vision. 22, Kapitel 22, die carga Last über sobre el das Valle Tal de der la Offenbarung, Visión, Chapter 23, und capítulo dann Kapitel 23, 23, the burden of Tyre. la die carga de Last Tiro. über Tyrus. So what you can see, Also was man sehen Así que kann, como pueden starting ver, from around chapter 13, wo man ungefähr in Kapitel 13 comenzando anfängt, desde el capítulo there's 13, this burden da gibt es hay diese estas Last, cargas that's leveled or charged against all of these cities or city-states. que son gegen, colocadas die ganzen sobre Staaten oder estas Stadtstaaten ciudades o ausgesprochen. ciudades-estado. So the whole backdrop of chapter 24 Der Así ganze que Hintergrund von Kapitel todo el 24 trasfondo del capítulo is all 24 about this burden that's coming upon the nations. tiene que geht ver über sobre diese Last, die estas auf die cargas que Nation son kommt. colocadas sobre las naciones. And if you were to do research on this term burden, Y si tú Und wenn man fueras a diesen realizar una Ausdruck, investigación sobre este Last, término carga, betrachtet, it's not the only place that it talks about this burden. no o es el recherchiert, único dann ist es lugar nicht donde der se habla einzigste Ort, wo sobre es estas diese cargas. Last geht. Place where I would like to go to define what the burden is Habakkuk chapter 1 verse 1. In El Habakkuk sitio Kapitel donde a mí 1, me Vers 1, gusta da würde ich gern confirmar lo que hingehen, quiere decir zu esta schauen, palabra was carga dieses es Wort Last Habacuc bedeutet. 1.1. Habakkuk chapter 1 verse 1. Habacuc Habakkuk 1.1. 1, Vers 1.
Sorry. Lost, where is it? Nahum, Habakkuk, there. It says the burden which Habakkuk the prophet did see. Dice, Heißt hier la die Last, carga die que der vio el Prophet Habakkuk profeta geschaut hat. Habacuc. So whatever a burden is, Habakkuk is able to see it. Also Así was que auch immer sea eine lo que Last ist, fuese der una Prophet carga, Habakkuk Habacuc kann es, sehen. tiene la habilidad de verla, es capaz de ver esa So carga. we're in Habakkuk. Así Also que wir sind in estamos en Habakkuk, Habacuc, chapter 1. capítulo Kapitel 1. 1. He sees a burden. Él ve una sieht carga. eine Last. And we've already addressed chapter 1, verse 5 and 6. Ya nosotros Spoke about abordamos that. Wir haben bereits über die el Verse 5 capítulo und 6 1, aus los diesem versos Kapitel 5 y gesprochen. 6, ya We hablamos jump sobre down eso. to chapter 2, Dann sind wir Vamos zu a Kapitel 2 gegangen. capítulo 2, verse 1. versículo 1, Habakkuk is going to stand upon the watchtower Und dann wird donde Habacuc se va a colocar de pie sobre su and he's atalaya. going to watch to see what is there. Y él va a mirar para ver qué es lo que And he hay will give allí. an answer when he is rebuked or reproved. Und gibt eine Antwort, Y wenn él se le da, y zurechtgewiesen él se le wird. da una respuesta So the cuando es people are reprendido. going to reprove him or tell him off, Así Also que die las Leute personas van a werden ihn reprender jetzt, a Habacuc o decirle, zurechtweisen. and he's going to defend himself. y er wird sich Habacuc selber va a rechtfertigen. defenderse. Verse 2. Verso Vers 2. The Lord answered me and said, Der Herr antwortete Y mir und Jehová me sprach, respondió y write the dijo, vision and make it plain upon tables. escribe la schreibe die visión y Offenbarung nieder declárala und en grabe sie in tablas. Tafeln ein. So the burden of chapter 1 verse 1 Así que la is carga the del vision of capítulo, chapter 2 verse 2. así Also die que Last la von carga Kapitel que 1, él Vers vio 1 en ist die Habacuc Vision von Kapitel 2, 1:1 Vers es la 2. misma que él, So es la visión que él this ve en el burden is versículo a 2 del vision. capítulo Also 2. diese Last ist Así que eine esta carga Vision. es una visión. We already discussed chapter 1 verse 5 and 6 as I said. That's connected to what this vision is. Ya Kapitel 1, nosotros Vers 5 abordamos el und Vers versículo 6, da 5 y haben 6 del wir schon capítulo drüber 1, como gesprochen. ya Das ist dije, hier eso mit está diesem Kapitel conectado con verbunden. esta carga, como Went to dice. Malachi chapter 1 verse 1. Si Dann nosotros sind wir zu fuéramos a Malachi Malaquías Kapitel capítulo 3, Vers 1:1, 1 gegangen. verso 1. No, we'll go to Zechariah chapter 12 verse 1. No, Wir mejor gehen zu vamos a Zacarías Zacharia capítulo 12, 12, Vers verso 1. 1. Zechariah 12 verse 1 Zacharia 12, Vers 1. says the Zacarías burden of the 12:1 word of the Lord. Da heißt es, dies dice, ist die Last des carga de la Wortes Herrn. palabra del Señor. And Malachi 1:1 Und Y Malaquías Malachi 1:1 1, Vers 1 speaks about the burden of the word of the Lord. It's the Ja. same phrase. ist Dice, der carga gleiche de la Satz, palabra de dies ist die Jehová. Last des Wortes Herrn. Es la misma So a frase. burden Also Así que eine una Last carga is a message es or un a vision. mensaje ist o eine una visión. Botschaft oder eine Vision. Coming back to the question of Isaiah 24, Zurückkommen zu dem, der Regresa. Frage von Pregunta de Isaías 24. 24. if you look at the context of Isaiah, Si Wenn ustedes man ven el den Kontext contexto de von Jesaja Isaías, betrachtet, the prophet el in his profeta ministry, der en su Prophet und sein ministerio, Dienst, if you go to chapter 1 verse 1, it tells you when he's doing his ministry. si Wenn ustedes wir zu van a Kapitel Isaías 1, Vers 1 1:1, gehen, dann ustedes sehen wir, wann se er les seinen va a Dienst decir vollbringt. In the dónde, days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah. dónde se Es ubica in su den Tagen ministerio. von Dice, en los Amos, días de Usías, Jotam, Acaz y Josias, Ezequías. Jotams und Ahas und Hiskias. So that becomes significant. Así que Das eso es wird jetzt algo wichtig. importante. Uzziah, Usías, Josia, Ahaz, Ahaz, Jotham, Jotam Jotams y Hezekiah. Ezequías. und Hiskias. Now, if we looked at another prophet, Wenn wir Ahora, einen si weiteren nosotros Propheten fuésemos a ir a otro profeta, let's go to the prophet. Go to the prophet Amos. vamos Lass al uns zum profeta Propheten Amós. von Amos gehen. The words of Amos, who was among the herdmen of Tekoa, which he saw concerning Israel in the days of Uzziah, king of Judah, and in the days of Jeroboam, the son of Joash, king of Israel, Libro de 2 years Amós before the earthquake. 1:1. Vers 1 Dice, dicen die las Worte, palabras welche de Amos, Amós que der unter den fue Hirten entre von los Tekoa pastores war, de über Israel Tecoa, geschaut hat in den las Tagen cuales von vio Uzzia, acerca de dem Israel König en von días Juda, de und Usías, den rey de Tagen Judá, von y en días de Jerobeam, Jeroboam, dem hijo Sohn de des Joás, Joas, rey de dem Israel, König von 2 años Israel, antes 2 del Jahre vor dem terremoto. Erdbeben. So, what we can see here Así que with lo que Amos, nosotros Also podemos was ver wir aquí hier con in Amós, Amos sehen können, his ministry is in the same time as Isaiah's. It's in the que reign of Uzziah. su ist ministerio sein se Dienst ist ubica zur en gleichen en la Zeit misma wie die von historia Jesaja, de es ist in den Isaías. Tagen Esto es en la Uzias, historia del But it rey also adds Usías.
Aber es gibt uns auch pero noch, también who the tiene. king in the north is, Jeroboam. es zeigt Pero uns, wer también der menciona König im quién es Norden el ist, rey del norte, Jerobeam. Jeroboam. We can see that connection. Nosotros diese podemos ver Verbindung esa sehen. conexión. So we know that this is Jeroboam. Así Also que wissen wir nosotros es auch sabemos que aquí está Jerobeam. Jeroboam. If we did some more research, Wir könnten noch Si mehr si recherchieren, hiciéramos una we would find otra würden investigación, wir sehen, that the king who's encontraríamos reigning in the north when Hezekiah is there dass, que Hoshea. el dass rey der König, der zur que Zeit se Hiskias encuentra dort gobernando regiert, war en la Hosea. parte del norte If you count the number of kings es that are Oseas. involved here, Und wenn wir die Zahl der Könige, die Si hier ustedes involviert cuentan sind, los zählen números de würden, reyes que están envueltos en esta there historia, are 7 kings. hay Sehen wir, 7 dass es da reyes 7 en el Könige norte en Israel, 7 kings of the north 7 Könige reyes des del Nordens norte and 4 kings of the y south. 4 und 4 reyes del sur. Könige im Süden. So this relationship between 4 and 7 is important for us to see. Así que Also esta es relación wichtig, entre diese 4 y Verbindung 7 zwischen es 7 importante und para 4 nosotros zu ver. sehen. If we go down history a little bit, Wenn wir Si weiter in der Geschichte ein nosotros bisschen fuésemos weitergehen, más adelante en la And historia un poco, we went to Hezekiah's son Manasseh nosotros wir gehen llegaríamos zu al hijo Hiskias de Sohn Ezequías, and all the way Manasés, to Zedekiah, und dann bis zu a- Zedekia, hasta which you would see is also Sedequías. 7 kings. dann Y würde man ustedes auch también wieder 7 verían Könige que sehen. en esa historia también nosotros tenemos 7 reyes. And it's this history here Y es en Und esta es ist historia de diese aquí Geschichte hier, that's connected to Leviticus 26 that we spoke about earlier. la que está die conectada mit der con Geschichte Levítico verbunden ist, 26 die que wir, über hablamos die wir vorher anteriormente, gesprochen haben, nämlich más 3. temprano. Mose 26. In Leviticus 26, En Und im Levítico 3. Buch 26 Mose it talks 26, about 4 punishments. se nos habla da sobre spricht 4 es über castigos. 4 Bestrafungen, 7 times die 7 Mal is going to occur 7 veces in a sequence of 4. van a Also ocurrir diese en 7 una Mal wird secuencia 4 de Mal in der 4. Reihenfolge aufkommen. So we have this 4-7 combination. Así que Also wir tenemos haben esta diese combinación de 4-7 4-7 Kombination 2 Mal. 2 veces. So when we come to the book of Isaiah chapter 24, sorry, Also Si wenn wir nosotros zu fuésemos a Jesaja Isaías 24 gehen, capítulo 24, talks about the desolation of the earth. se da nos habla spricht es sobre über la die desolación de la Zerstörung der Erde. tierra. What we want to see Und was wir Lo que sehen queremos wollen, ver is that this is talking about an impending judgment that's coming upon God's people. ist, dass es über ein, que handelt über ein en este Gericht, capítulo, das über Gottes Volk este kommt. capítulo trata de un See that in castigo verses 1 to 4. que Wenn wir va das in den sobre el Versen pueblo de 1 bis Dios. 4 Eso es sehen, lo que nos habla en los versículos del 1 al 4. wenn wir zu Vers 5 Y si gehen, ustedes van al It says versículo the 5, earth is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the law, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. dice, das Land y liegt la in tierra Leid se unter ihren Bewohnern, denn sie inficionó haben die Gesetze bajo sus übertreten, moradores die porque Satzungen traspasaron abgeändert, las den leyes, ewigen Bund falsearon el gebrochen. derecho, rompieron el Therefore pacto the sempiterno. curse has devoured the earth. Darum hat der Por Fluch lo das Land tanto, hay una verzehrt. maldición que está So por all I devorar want la to just say tierra. is, simply put, Alles, was ich Así sagen que möchte, yo ist solo ganz lo que einfach. quiero, These lo que yo series quiero hacer of en palabras sencillas visions or prophecies concerning all of these nations es Die que Serie todas von estas diesen ganzen profecías Prophezeiungen concernientes a über estas diese Nation naciones are all connected with the punishment that comes upon the nations. sind alle Todas, mit der Strafe, die auf die tienen que Nation ver kommt, con un verbunden. castigo que está cayendo sobre las naciones. It comes in different order. Und es kommt Vienen in en unterschiedlicher en un Reihenfolge. orden So, diferente. having spoken about the destruction of all these people, Also wenn wir über die Zerstörung Así all que dieser Leute habiéndonos hablado gesprochen sobre haben, then todos it estos speaks about the pueblos, impending judgment that's going to come upon God's people. dann, ahora en el capítulo spricht 24 es se jetzt nos über habla das sobre Gericht, das el noch aussteht, castigo das auf Gottes que Volk viene kommen sobre wird. el pueblo de in 2 Dios, steps. Und das passiert que in zwei viene Schritten. en 2 pasos. There's a destruction that's going to happen here Da Hay gibt una es die destrucción que Zerstörung va a hier for the acontecer northern aquí tribes, für die para Nordstämme, las tribus del the norte destruction that's going to happen here y una destrucción que va a Die Zerstörung for the acontecer southern aquí tribes. die Zerstörung, die hier para für die las tribus del Südstämme sur. stattfinden wird. So the destruction that's mentioned in chapter 24, Así que la Also die destrucción Zerstörung, die mencionada en el capítulo 24 24 erwähnt wird, speaking about the punishment of God's people spricht está über die hablando sobre el Strafe an castigo del Gottes pueblo de Volk, Dios as they go into captivity. während mientras sie in van al Gefangenschaft cautiverio. eingehen. Jesaja. So when we start thinking about these two histories, Wenn Así wir que über cuando diese zwei nosotros Geschichten comenzamos a pensar sobre estas dos we'll historias, see that one of them teaches wir sehen, vemos dass que eine una de davon ellas lehrt, when you enseña go into captivity, que dass wenn man cuando in tú die vas al Gefangenschaft cautiverio, eingeht, you're totally destroyed and absorbed into the foreign nation. dass tú man eres total totalmente zerstört destruido wird y und von anexado der a la Nation, nación atacante, absorbiert a wird, la eingenommen nación wird. destructora.
And it also tells for this group, the southern group, Y también te dice que este grupo, el grupo del sur, that when you go into captivity, dass wenn man que in die cuando tú vas al Gefangenschaft eingeht, cautiverio, you end up tú becoming terminas redeemed. dass man erlöst wird. siendo Hold redimido on to your identity. Man y hält se an te seiner devuelve la Identität identidad. fest. So we can take those two stories, Así Also que wir können podemos diese tomar zwei esas dos Geschichten historias, nehmen, which are both connected to captivity, las die cuales beide están zu ambas mit der conectadas Gefangenschaft con el verbunden concepto sind. we del can apply them cautiverio, into our own history. y Wir können sie in aplicarla unserer a Zeit nuestra propia anwenden. historia. The question was asked, Die Frage wurde Una pregunta gefragt, fue hecha. what does this text have to do with our history? ¿Qué tiene was, que ver este was texto hat con dieser nuestra Text historia? mit uns zu tun in unserer Geschichte? The passage is dealing with the captivity of God's people. Die Passage El handelt von pasaje der está Gefangenschaft lidiando con el Gottes. cautiverio del pueblo de Dios. In some stories, En ein algunas paar Geschichten, historias, this one here, esta de aquí, it's dealing with captivity from which you are totally destroyed, annihilated. da está geht es die siendo, Gefangenschaft, wo man komplett está tomando zerstört wird la und idea nicht de mehr en la hergestellt cual wird. eres completamente This destruido y story, anexado a la Geschichte, nación. This captivity, this punishment, Diese Strafe, die Esta Gefangenschaft, historia de aquí, este you castigo, do end up going to captivity, este but you cautiverio, retain your identity and you come out. man geht in die tú Gefangenschaft todavía vas ein a ser und llevado en man cautiverio, behält pero aber tú seine vas a Identität retener und kommt auch aún wieder tu raus. identidad. So, a simple example, Así que ese es un ejemplo Einfaches sencillo. Beispiel. the Sunday law history La historia de la ley dominical Sonntagsgesetzgeschichte can be identified puede ser as God's identificada people being taken into Babylonian captivity. como el kann pueblo de Dios aufgezeigt siendo werden, dass es llevado so ist, dass Gottes en Volk hier in cautiverio die babilónico. babylonische Gefangenschaft geführt wird. When the church goes into captivity during the Sunday law period, Und während Cuando der la iglesia va al cautiverio, tú Sonntagsgesetzzeit, estás während en die el Gemeinde periodo de la dann ley in diese dominical. Gefangenschaft geht, will it ever recover? wird es ¿Alguna sich vez se jemals recuperará? wieder erholen. No. No. Nein. So that's what this story would teach. Así Das que ist, was eso es lo diese que te Geschichte enseña esa lehren historia. würde. After the great disappointment of October 22nd, 1844, Después del Nach der großen gran chasco del 22 de octubre de 1844, 1844, God's people went into a Laodicean condition. el pueblo de Dios Ist Gottes entró Volk en una einen condición laodiceanischen Zustand laudicense eingetreten. In 1850, en 1850 they went into a compromise with the world. That's y what Laodicea ellos means. Da sind sie einen hicieron un Kompromiss compromiso mit der con el Welt mundo. Eso es lo que eingegangen. Das ist, was significa la Laodicea Odisea. bedeutet. 13 years later, they went into captivity. 13 años 13 Jahre después später ellos fueron gehen al sie dann in cautiverio. Gefangenschaft ein. 1850, 1850, 1863. 1863. 1863. They go into a Laodicean condition here. Ellos estuvieron en una condición laudicense And aquí. this continues all the way through. Y Das esto geht den ganzen continúa Weg hindurch. de ahí en adelante. The first part of this Laodicean La primera condition parte Der de erste esta Teil condición dieses laudicense laodiceanischen Zustandes is God's people going into a worldly condition, ist, dass Gottes Volk nos in habla einen sobre el pueblo de weltlichen Dios entrando en Zustand una eintritt. condición mundana, compromise with the world. comprometida con el Gehen mundo. Kompromisse mit der Welt ein. So the first portion of this Así que la Laodicean primera condition porción de esta condición laudicense Des laodiceanischen Zustands is the condition of Pergamos, es la ist der condición de Zustand von Pérgamo, Pergamos. compromise. compromiso. Kompromiss. And Pergamos Y is Pérgamo Pergamos church number 3, es la iglesia Gemeinde número Nummer 3, drei, followed by church number 4, seguida das por von la der, iglesia número Gemeinde 4, Nummer 4 gefolgt wird. Thyatira. Tiatira. Thyatira. So in this Laodicean condition, we go through two experiences: Also in Así que diesem en esta laodiceanischen condición laudicense Zustand gehen wir durch nosotros zwei vamos, Erfahrungen hindurch. atravesamos dos experiencias, compromise Der Kompromiss compromiso and y punishment, und castigo, Strafe. or what we might call o lo que captivity. nosotros también wir auch pudiésemos Gefangenschaft llamar nennen können. cautiverio. So you compromise, you get punished. Así que Man tú tut te comprometes, einen eres Kompromiss eingehen castigado. und man wird dann bestraft. This punishment lasts for 126 years. Este Und castigo diese, dura Strafe, por un periodo de tiempo de dauert 126 126 años Jahre. Brings you to 1989, Es y eso bringt te uns lleva a dann zu 1989 and we come out und y wir kommen salimos heraus of her de ella aus ihr, or captivity. o del aus der cautiverio. Gefangenschaft. So this story here Así Also que diese esta historia Geschichte aquí hier would teach that when you go into captivity, te enseñará you que- can be rescued from this captivity. You can come out. te enseñará aus de dieser que cuando tú Gefangenschaft wieder, entras en cautiverio tú vas a ser rescatado de ese If you go cautiverio o into vas a chapter salir. 25, Si Wenn tú zu vas al capítulo capítulo 25 25, you can show tú puedes that demostrar there's a history that speaks about que hay una historia que nos the habla coming out
or restoration of God's people. sobre la salida o la restauración del in diesem pueblo de Kapitel wird Dios. aufgezeigt, wie Gottes Volk wiederhergestellt werden kann, wie man aus der Gefangenschaft rauskommt. So that's a brief overview of Isaiah 24. I'm not sure whose question that was. Así que esa es una breve revisión del capítulo 24 de Isaías, porque eso fue lo que nos We hizo can la apply pregunta. that chapter Wir können Vamos dieses a aplicar Kapitel ese anwenden capítulo to the captivity of God's al people. cautiverio auf del die pueblo de Gefangenschaft Dios. und dem Volk Gottes. Sometimes they recover, Algunas veces es Manchmal kommen sie wieder recuperado, sometimes they don't. Manchmal algunas kommen sie wieder veces raus no. und manchmal nicht. Next question. Siguiente Nächste pregunta. Frage. When we study as Miller studied, Cuando Wenn wir nosotros so estudiamos studieren, como wie Miller studiert estudió, hat, do we not get the same wrong result as he did? nosotros wir no dann nicht tenemos das los gleiche resultados falsche erróneos que Verständnis él bekommen wie obtuvo. er. So this question Así que esta Diese pregunta Frage is referring to a spirit of prophecy quote está haciendo bezieht sich auf referencia a ein una Zitat cita del von espíritu Ellen de White. profecía it's taken from tomada de Review and Herald, Review and Review Herald, and Herald, chapter 25. capítulo 25, no, Chapter. Oh, perdón. Review and Herald, November 25th, Der Review and 1884. Herald, 25. November 25 de noviembre de Paragraph 1884, 23. párrafo Those who 23. are engaged in proclaiming the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan as Father Miller adopted. Ok. In the little book entitled Views of the Prophetic Prophecies, the Views of the Prophecies and Prophetic Chronology, Miller gives the following but simple rules. She lists the first 5. Aquellos que están involucrados en la proclamación del tercer mensaje angelical están buscando las escrituras bajo el mismo plan que el padre Miller adoptó. El librito titulado Visiones de las Profecías y la cronología profética, el padre Miller nos da las siguientes simples pero inteligentes e importantes reglas sobre el estudio bíblico e interpretación. So the questioner is inferring Así que el que hace la pregunta está infiriendo that William Miller came to his erroneous views que William Miller llegó a esas posiciones erradas o esa visión because he was errada following porque él he came estaba... to these erroneous positions because he was following these rules. Sí. Está Está sugiriendo de que Miller llegó a sus posiciones erradas debido a las siguientes reglas. I would suggest Yo voy a sugerir that the reason he comes to these erroneous que la- positions is because he's not following the rules. que la razón por la cual Miller llegó a sus posiciones erradas fue por el hecho de no seguir esas reglas. If he had studied his rules carefully, Si nosotros estudiamos sus reglas cuidadosamente, he would not have come to these mistakes that he si él hubiese estudiado esas reglas eventually cuidadosamente, led to. él no hubiese llegado a esas visiones o posición errada. So I guess I disagree with the premise of the questioner. Así que yo no estoy de acuerdo con respecto a la premisa Miller is del not following his que own hace rules. esa That's why he pregunta. makes these mistakes. Yo digo que William Miller cometió esos errores por no haber seguido esas reglas. So without going into any detail, I'm just going to leave it there. Así que sin hacer That I disagree with the question. sin ir en mayor detalle, yo simplemente voy a dejar esa pregunta allí y dejar en claro que estoy en desacuerdo con el que hace la pregunta. Next question. Nächste Frage. Siguiente pregunta. Please explain vows 17 to 21. Por favor, Bitte explica los erkläre votos Gelübde 17 al 17 bis 21. 21. So as I reviewed the question, Así que Als yo ich hice una während ich revisión die sobre la Frage betrachtet pregunta. habe, I think the person actually means vows 17 to 20. Y yo creo que la glaube, persona die, realmente está Person haciendo referencia a los votos 17 al 20, meint Gelübde 17 bis 20, which are the 4 vows that we spoke about. welche que die son los 4 votos que nosotros estuvimos abordando al inicio de nuestro seminario. 17, 17. what you eat and drink. Lo que Das, tú was du comes y, isst be- und trinkst. y bebes. 18. 18. How you dress. ¿Cómo te wie man sich vistes? kleidet. 19. 19, 19. What activities you ¿Qué do in your actividades leisure time. haces was du en tu für tiempo Aktivitäten libre? in deiner Freizeit machst. 20. 20. 20, Where you live. ¿Dónde wo du vives? lebst. So the question is, please explain these vows. Así Also que la die Frage pregunta ist, es, bitte por favor, erkläre explica diese estos votos. Gelübde. Do I break the vows if I eat ¿Rompo los votos si yo como? in exceptional En circumstances? circunstancias some of the things that I'm not excepcionales, supposed to eat? algunas cosas que se Breche suponen ich que no das debo de comer. Gelübde, wenn ich
in gewissen Umständen Dinge esse, die ich nicht essen soll. The exceptional cases is not a mistake. The person deliberately eats. Los casos excepcionales no son errores, son, de hecho, la gente deliberadamente los come. Was sie nicht essen sollte. It gives an example. If I eat some egg or some cheese, am I going to be into trouble? Es gibt zum Beispiel Me voy a dar ejemplos das sobre Beispiel, dass man huevos Eier oder y Käse isst. queso. Me Gibt va a es da meter en Probleme? problemas. So I don't know whose question that is. Así Ich que weiß yo nicht, no wem sé de seine quién es Frage esa das pregunta. I think the answer that I would have to give is it depends why you eat. Yo creo que la respuesta a esa pregunta Ich müsste dann que yo daría die sería Antwort es que geben, es depende de kommt lo que drauf an, comas. warum man isst. The purpose of these El propósito de estos reform messages, the counsel that we're mensajes given, Der Zweck dieser reformatorios Reformen, o consejos der que se hier nos gegeben son wird, dados is to protect our health. es ist, para unsere proteger nuestra Gesundheit salud. zu schützen. So if the person is eating, Así que Wenn si la diese persona está Person jetzt comiendo, isst, without going into any kind of examples, ohne jetzt irgendwelche nosotros Beispiele hier no zu vamos nennen, a ir a ningún tipo put de into a ejemplo situation where they can't eat or can't choose the food that they would normally choose, wo sie donde in einer Situation sich colocaríamos a aquella befinden, wo persona en una sie das situación en la essen, was sie que normal no puede wählen würden, comer nicht wählen lo que können. normalmente I comería. think any reasonable person would say it's not a problem to eat whatever is offered to you. Yo creo que una within persona bounds of reason. Da würde ich razonable sagen, te diría eine que vernünftige no Person würde da importa kein lo que tú Problem comas sehen in sin ningún tipo de Rahmen der límites o The razones. problem is often people Comer choose to eat these lo animal que se te products ofrezca. Aber oft El problema wählen de Leute, las dass sie diese personas que tierischen eligen Produkte comer essen este wollen, tipo de productos de origen fear. animal wegen es porque Furcht. tienen miedo. They're either scared that Ellos tienen a miedo vegan diet de que will una harm them, dieta vegana Sie sind les entweder lastime su haben cuerpo Furcht davor, dass eine vegane Diät sie schädigt, or they're scared what people will think about them. o oder que sie tienen sind, miedo sobre haben lo que Angst darüber, piensan las was personas a su Leute alrededor. über sie denken. So I think it depends upon the motivation of Así why que yo you creo que eat. depende de la Ich glaube, motivación del por qué basiert comes. es kommt drauf auf die Motivation an, warum man isst. These vows Estos Diese Gelübde votos were taken from the spirit of prophecy, son wurden tomados von dem del Geist der espíritu de Weissagung profecía. genommen. and the questioner, Y el que hace la Derjenige, der die pregunta, Frage I'm stellt, not sure if they've read the Spirit of Prophecy Council on these issues, yo no estoy Ich weiß seguro nicht, si ob la derjenige, persona ha die leído den Rat los vom Geist der consejos del Weissagung espíritu de darüber profecía gelesen sobre hat. este my tema. understanding is Ellen White is quite balanced on this subject. Pero mi Aber comprensión es mein que Elena White es Verständnis ist, bastante dass Ellen White sehr balanceada con respecto a ausbalanciert este ist in tema. dieser Thematik. If you live in a locality or in a situation that you're not able to Si tú eat vives en a una balanced localidad, vegan diet, si tú Wenn vives man en in una einer localidad Situation o ist oder dort situación lebt, wo man geográfica nicht en la eine cual ausbalancierte no se te vegane es Diät posible hat, seguir una maybe dieta to vegana, supplement what you eat with certain animal products. dann muss man ella tiene eventuell algunas seine declaraciones Diät en las mit cuales gewissen ella dice que tierischen se te es Produkte permitido comer algunos da productos de origen animal. aufarbeiten sozusagen. I don't want to get into a subject or a health discussion, Ich möchte Yo no jetzt quiero keine llegar a una discusión Gesundheitsdiskussion sobre el tema de la anregen, salud, but the person mentions egg or cheese. pero aber la die persona menciona Person huevos tut, o queso. Eier oder Käse erwähnen. They didn't say rabbit or beef. Die sagen nicht Hase Allí no oder dice Rind. And this is conejo o what cordero. typically happens when people ask these questions. Und das Esto was es lo que typisch passiert, normalmente wenn Leute ocurre con diese las Fragen personas que fragen. hacen este tipo de They typically preguntas. go to these foods that seem, in the minds of many people, benign, Nein. not Ellos, very dangerous. ellos Sie gehen oft zu ven Beispielen este oder nehmen tipo Beispiele de vom productos Essen, como die, algo nicht benigno sehr- o algo also que die no es muy relativ peligroso. nicht gefährlich O für die sea, Menschen oder die el relativ queso y el harmlos huevo. sind. So I'm not sure why people think that eggs are safer than lamb. Ich Así weiß que nicht, yo warum no Leute sé denken, cómo dass las Eier personas jetzt creen que besser el wären huevo als es Lamm. Not menos sure peligroso what que el cordero. research or science is behind those types of questions. Ich Yo weiß no nicht, was da estoy die seguro de Wissenschaft qué hinter tipo de solchen Fragen investigaciones ist. a nivel científico hay But detrás de eggs or esas dairy preguntas. products, Aber Pero hay die Eier oder die algunos Milchprodukte, productos they're not as safe as we might think that they are. sie sind que nicht so sicher, no wie son wir tan denken, seguros dass sie como sind. nosotros On the creemos other que son. hand, Auf der Por anderen otra Seite, parte, lamb el Lamb cordero may not be as dangerous as we think it is. quizás mag no nicht sea so tan schlimm peligroso sein como oder nosotros gefährlich, wie wir creemos que denken. es. So I think sometimes when we ask these Así que yo questions, creo Ich que a denke, veces cuando manchmal, wenn wir nosotros diese hacemos Fragen estas fragen, preguntas, we are basing them upon
preconceived ideas nosotros or really a lack of scientific knowledge on the subject. nos dann basamos basieren wir en sie auf algún Vorurteile tipo oder de ideas voreingenommene preconcebidas Meinungen o falta und de una investigación a nivel Scientific científico understanding on the subject. o eine una Fehlen von comprensión wissenschaftlichen Beweisen. If you're científica given the sobre el choice tema. Wenn dir eine Wahl gegeben wurde between Si se te diera la opción a entre lamb steak zwischen, or an omelette once a week, zwischen una einem Steak pierna de von, cordero Steak o von un einem omelette Lamm una vez a und la ein semana, Omelette, I think many people would think that the omelette is a safer option. muchas dann personas denke ich, considerarían sind que die el meisten, die omelette sagen es würden, dass das una Omelette sicherer wäre. opción It más may not segura, necessarily be so. Und das mag pero nicht no unbedingt so no sein. tiene que ser necesariamente de esa forma. You would not expect me to promote meat eating, Ahora, no Nun, ihr esperarían würdet que mich nicht yo erwarten, dass ich hier estuviese das promoviendo Fleischessen, el consumo de carne, unterstütze, which I'm not intending to do, lo ich auch cual nicht no es mi tun möchte. intención hacer, but I am suggesting pero yo Was estoy ich aber sugiriendo vorschlagen möchte ist, that eggs are not some superfood that are much safer or better for you than meat. que los dass huevos son Eier algún nicht tipo de so wie ein supercomida super que son Food mucho más Essen saludable y ist, nutritiva und que nicht la unbedingt so carne. viel besser sind wie Fleisch. So to answer the question simply, I think Así que people para should use responder common sense. Also um die así que Frage para einfach, responder einfach zu beantworten, re- ist, dass Leute einfach la Vernunft pregunta de una benutzen forma sollen. sencilla, People creo should que tiene research que the ver con subject for themselves. Sie creo que sollten die tiene que ver con el Thematik sentido selbst común. La persona recherchieren. debería investigar Scientific research needs to be done carefully. por su propia cuenta y una investigación a nivel científico debería de ser realizado de Some of these manera industries are cuidadosa. very powerful. They have powerful lobbies. Algunas de las Manche industrias dieser tienen Industrien lobbies haben muy poderosos. sehr mächtige Lobbys. Ja, danke. So when you see research that suggests that eggs are good for you, Así Also que wenn cuando man jetzt nosotros sieht vemos algún oder tipo de investigación que recherchen, sugieren que dass los huevos die son aufsagen, mejores dass para ti Eier gut o für dich son sind, buenos para ti or that sugar is good for you, oder dass o que el Zucker für dich azúcar es gut bueno ist, para ti or that a small amount of wine is o que, beneficial, o que oder dass ein una kleiner, poca cantidad de vino kleine es, Portion von Wein für dich es gut de wäre, you need beneficio to para ti. search who's sponsoring that research. dann Deberías de müsst ihr mal investigar gucken, wer quién está promocionando o diese Recherche, patrocinando sponsert. aquella So all I want to investigación. say is we should use common sense. Alles, Así was que ich lo que sagen yo voy möchte, ist, a dass wir die sugerir es que Vernunft deberíamos We should utilizar el not sentido think común that cheese and eggs are as safe as you might imagine. y que Und wir nosotros sollen no nicht deberíamos denken, de dass creer Eier und que Käse so el queso y sicher el und so huevo gut son sind, wie wir eventuell denken. más seguros de lo que tú puedas imaginar. No deberíamos de creer que los huevos y el queso son tan seguros como tú puedes imaginar. Wie ist das mit Männer- und Frauenkleidung zu verstehen auf laut 5. Mose 22, Vers 5? How do we ¿Cómo understand nosotros women's entendemos and men's clothing la based vestimenta upon Deuteronomy del hombre chapter 22, verse y 5? de la mujer spoke about basados en Deuteronomy Deuteronomio 22. 25, Also wir haben über 22.5? 5. Así que hablamos sobre Deuteronomio 22.5. Again, it's not my purpose to do an exhaustive study on the subject, Otra Wiederum, vez, es ist nicht no es mein mi Ziel, propósito jetzt realizar un ein estudio selbstverdientes profundo sobre este Studium darüber tema, abzuhandeln. but if you go to these passages pero si tú vas a Aber estos wenn man pasajes zu diesen Versen geht, woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. For all that do so are an abomination unto the Lord thy God. eine Frau no soll keine vestirá la mujer Männersache auf sich hábito haben de und ein hombre, Mann ni soll el keine hombre vestirá Frauenkleider anziehen, ropa de denn jeder, mujer, der dies porque tut, ist dem Herrn, abominación deinem es a Gott, Jehová tu ein Dios cualquiera que hace esto. So I want to recognize here Ich möchte Así que hier yo quiero erkennen, reconocer aquí that in the past, dass in der que en el Vergangenheit pasado society was very sexist. la dass die sociedad era Gesellschaft sehr bastante sexistisch sexista war. And in many ways, that really hasn't changed that much, Und y in que en muchos vielerlei Hinsicht hat es sentidos sich no ha nicht sehr viel cambiado. verändert. except perhaps over the recent years. Es sei denn, Quizás außer die vergangenen paar Solo lo Jahre. hizo en los últimos años, en los años más recientes. Esta es la versión de Reina If Valera we went to Judges chapter 1909. 5, Wenn wir jetzt zu Richter Kapitel 5 gehen Si würden, nosotros fuésemos a there's a story that's brought to view there da gibt es eine Geschichte, Juan 5,
Hay una historia about two people. über zwei Leute. que nos habla One of them is sobre called Barak. dos Einer von- The other personas. one is called Deborah. Einer von ihnen No, wird si Barak nosotros und die fuésemos a andere Jueces Deborah capítulo genannt. 5, vamos a ver dos personas, uno llamado Barak y otro The llamado story Débora. begins back in chapter 4. Die Geschichte Esta fängt historia in comienza Kapitel 4 en el an. capítulo 4. Jueces capítulo Now, 4. If you were to look at that story, Wenn man Ahora, diese si tú Geschichte fueses a betrachten würde, ver esa historia, just trying to find the verse. estoy intentando ich versuche localizar einfach el nur das Vers versículo. zu finden. Remember Deuteronomy 22, verse Recuerden, 5. Erinnert recuerden euch an 5. Deuteronomio Mose 22, 22, 5. Vers 5. Men are not supposed to dress like women, and women are not supposed to dress like men. El hombre no Männer se sollen supone sich que nicht debe das vestir como anziehen, wie- mujer sollen y sich la nicht wie mujer Frauen se anziehen supone und que Frauen no nicht debe wie de Männer. vestir como un We've already hombre. established this is not about literal clothing. Wir haben bereits Nosotros etabliert, establecimos que dass esto no das tiene nicht nada que ver um, con buchstäbliche Kleidung vestimenta geht. They literal. all wear robes. Todos Tun utilizan alle batas. Kleider oder Roben zu tragen. So what is the issue that Moses is addressing here? Und Tal das es ist auch el mit der asunto que Thematik Moisés hier está von abordando Moses. aquí. Judges chapter 4. Jueces Richter capítulo Kapitel 4. 4. As I said, this is a story about Barak and Deborah. Como yo Wie ich dije, bereits esto gesagt es habe, una das ist historia eine que nos Geschichte habla über sobre Deborah Débora y und Barak. Barak. Chapter 4, verse 4. Capítulo 4, Kapitel verso 4, Vers 4. 4. And Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, she judged Israel at that time. Und Deborah, Dice, eine y gobernaba en Prophetin, die aquel Frau tiempo a Israel Lapidoths, una mujer, richtete Débora, Israel zu jener profetisa, Zeit. mujer de Lapidot. This is one of the rare occasions where you have a woman who Esta es una de las is ocasiones ruling extrañas or en las cuales una judging mujer Israel and also is a prophet. está Das ist eine der gobernando wenigen o Momente, wo juzgando a eine Israel y Prophetin, que eine también Frau, es una Israel profetisa. richtet oder ja, eine Prophetin ist. Verse 6. Vers 6. Versículo 6. Oh, if you go to verse 2, Si ustedes van al Vers verso 2 2, geht. disculpen, Jabin, the king of Canaan, Der Ja- is persecuting God's people. dice, Der Javín, el rey Jabin, de der König Canaán, der está Kananiter, persiguiendo al das pueblo de Volk, Dios. Gottes verfolgen. So you have Jabin, the king, Así que tú tienes el Sisera, rey his captain, Javín, Also- and they're persecuting God's people. Man hat Císara, also su Jabine, capitán, der y König der están persiguiendo al Kananiter, pueblo de Dios. Sisera, und dann hat man die das Volk Gottes in Gefangenschaft nehmen. Deborah is the judge and the prophet. Deborah Débora ist es der el juez y Richter el und die profeta. Prophetin. Verse 6. Vers Verso 6. 6. And she called Barak to her, Und sie Ella rief envió nach a Barak. llamar a Barak and she told him, y Und ella sie le sagt dice, ihm, Hath not the Lord God of Israel, commanded, saying, Go and draw towards Mount Tabor, and take with thee 10,000 men of the children of Naphtali and of the children of Zebulun. hat ¿No nicht te der ha Herr, der mandado Gott Jehová Israels, Dios de geboten, Israel geh hin diciendo, und zieh auf den Berg veías Tabor, nimm mit dir 10.000 gente Mann en von el den Söhnen monte de Naphtalis Tabor y und von toma den contigo Söhnen 10,000 Zebulons? hombres de los Verse hijos de 7. Neftalí, de los Vers hijos de 7. Zabulón? And I will Versículo cause 7. Denn ich will, trying to get his name. Sisera, I'm going to try, I will get Sisera, Y who's yo the captain of atraeré a Jabin's ti army, to a come and Sísara, fight with you, and they will be que es el delivered. capitán del denn ejército ich de will Javín, Sisera, den quien Heerführer peleará Javins, mit seinen contigo. Streitwegen und mit seinen Heerhaufen zu dir an den Bach uns ziehen lassen und ihn in deine Hand geben. And Barak said, Und Y Barak Barak sagt, dice, I'm not going. yo no gehe voy. Verse 8. Versículo Barak said unto her, If thou wilt go with me, then I will go. But if thou wilt not go with me, then I will not go. Barak Y aber en el sprach zu ihr, versículo wenn 8 él du dice, mit no mir iré. gehst, so will ich gehen. Pero Gehst du aber dice, nicht mit mir, si so tú gehe fueras ich conmigo, nicht. yo iré, pero si no fueras conmigo, no So iré. he says, I'll do what you want, but you have to go with me. Luego, sagt, ich o mach, sea, wie du es es lo möchtest, que aber quiere du musst decir, mit yo mir haré lo kommen. que tú quieres, pero So tú there's tienes gonna que be venir this conmigo. Joint leadership of a man and a woman who are going to go to war. Da Así gibt que es also esta diese es una verbundene, diese lideranza Leitung, die sich conjunta verbunden hat entre un zwischen hombre y einem una Mann und mujer Frau, que van die in para den la Krieg guerra. ziehen. And then she says in verse 9 the Y luego following interesting words. ella dann sagt dice sie en in el Vers 9 versículo die 9 folgenden las interessanten siguientes Worte. palabras She interesantes. says, I will go, Ella Sagt, ich dice, will yo gehen, iré, but you will lose the glory that you could have received. pero aber tú du vas wirst a die perder la gloria Ehre, que die du ibas a hättest haben recibir. können, verlieren. It will be a shameful experience. Es Va a wird ser una eine experiencia Schande vergonzosa. eine schändliche Erfahrung für dich.
Sisera will be taken, Sisera wird genommen, Cícera será you tomado, won't receive the glory for pero that. tú no Oder vas a wird recibir. eingenommen, aber du Cícera bekommst será nicht die muerto, Ehre pero tú dafür. no vas a It recibir la will be gloria por given to ello. someone else. Es Esa wird zu gloria jemand se le va a anderem dar a gegeben. otra Verse persona. 9. Vers 9. She Versículo 9. said, Ella I will dice, surely go with thee, notwithstanding the journey that thou takest shall not be for thine honor. Da sprach sie, y ich ella will dijo, freilich iré mit dir contigo, gehen, aber mas der no Ruhm des será tu Feldzuges, den du honra en el unternimmst, wird camino dir que vas, nicht porque dir en mano de zufallen. mujer For the Lord venderá shall Jehová sell a Cícera. Sisera into the hand of a woman. Denn der Herr wird Porque en Sisera mano in de die Hand mujer einer venderá Frau Jehová verkaufen. a And Císara. Deborah arose and went with Barak to Kadesh. Y dice, Und y Deborah machte sich levantándose auf und Débora zog fue mit con Barak Barak nach a Kadesh. a So what is she Cedes. saying? Was sagt Así sie que, denn ¿qué es hier? lo que Débora Says, está sure. diciendo? Sagt Ella das está ja? diciendo, I will go seguro, to war with you, yo voy a ir a la guerra mit dir, contigo, but if I do, pero Aber si wenn ich voy, das tue, you will not take the glory or the fame for winning this battle. Someone else will, and tú that will be no a woman. vas a recibir aber den Ruhm la dafür honra wirst du o la nicht fama bekommen. de Den wird esta jemand batalla. anderes Alguien bekommen. Und más la tendrá, una mujer la derjenige wird eine tendrá. Frau sein. And if you go through the story, Y Wenn si man durch die ustedes van Geschichte durchgeht, en la historia, then you see that there is indeed this woman dann ustedes sieht van man, a dass ver es da diese que Frau gibt, por seguro está esta kills mujer Sisera. quien mata a Cícera. Sisera tötet. Begins around verse 18. and Eso se onward. Ungefähr encuentra Vers 18. alrededor del versículo 18 en So adelante. what happens is Was Así que lo que passiert ist, acontece they win the es battle, que dass sie ellos die ganan la Schlacht gewinnen. batalla, but the glory goes to a woman. aber pero der la Ruhm gloria geht zu va a einer una Frau. mujer. Now today we might not think much about that, Ahora Heutzutage quizás hoy denkt nosotros man nicht no viel darüber meditemos nach. mucho en but in eso, that society pero dieser en esa Gesellschaft, sociedad it would be a shame. eso Da sería una wäre das vergüenza, eine Schande. It would be a shameful thing sería una for a cosa woman vergonzosa to take the glory of a battle para una from a mujer man. Es wäre tomar eine Schande, la dass eine honra Frau de una den batalla, Ruhm einer Schlacht von einem Mann quitarle la honra de wegnimmt, una batalla a un sozusagen. hombre. Women stay at home and men fight. Las mujeres se Frauen quedan en bleiben casa y, daheim y los und Männer hombres kämpfen. pelean. Women don't take the role of men to go and prosecute war against the enemy. Las Frauen nehmen nicht die mujeres Rolle no der Männer ein asumen und un gehen rol de ziehen in den guerreras Krieg. en You perseguir may al think that that's enemigo. ugly. Ihr Ustedes quizás piensen mögt que eso denken, sea dass es sehr, algo feo, blöd aussieht, Without commenting on the ugliness of this, ohne pero jetzt no hier die estamos comentando Unschönheit zu sobre la kommentieren. fealdad we de just want to esto. recognize what's happening. Wir möchten Solo einfach nur queremos erkennen, reconocer was lo hier que passiert. está If you pasando. go back to Deuteronomy 22 Si verse ustedes 5, regresan nuevamente a Deuteronomio 5. 22:5, 22, Vers 5 geht, a woman shall not wear that which pertaineth unto a man. eine Frau dice que soll una nicht das mujer no anziehen, was ein vestirá Mann aquella anhat. cosa que If you look at pertenece a the un hombre. context Wenn wir den Kontext of Si the betrachten, ustedes original ven language, von el der contexto ursprünglichen del lenguaje Sprache, original, what pertains to a man? ¿qué Was es gehört lo que dem einen pertenece a un It's hombre? not a pair of trousers. No es es geht un hier par nicht de um pantalones, Hosen, It's not a robe. no es es ist una nicht ein bata. Gewand. What would men have that women don't have? ¿Qué Was es lo haben que denn die tiene un hombre Männer, que was las die mujeres Frauen no nicht haben? tienen? War instruments. There are instruments of war, Sie- weapons. Instrumentos de guerra, son instrumentos de guerra, armas. Waffen, sie haben Waffen, ja. If you go to the Kriegsführung. word pertaineth, Si wenn ustedes man zu van a esta dem, palabra en inglés, pertainet, Wort que es anziehen, per- glaube ich, ist, it means an implement aquello que pertenece a un of hombre, war. dice, lo define como un implemento o un utensilio de guerra. that word, that which pertaineth. Pertainet. Welches deutsches Wort ist? I'm not finding the German H3627. version. Ella dice A que no woman shall not consigue, wear that which pertaineth unto a man. ella dice que Eine no Frau soll consigue keine aquella palabra que Männersache auf pertenece sich en el haben, inglés, ein Mann- pertainet ja, en alemán. It says to have on her. Yeah, that's what pertaineth means. Okay. Also auf sich haben. So that Oder was Männer betrifft, wäre im Deutschen mehr der Begriff. Aquello que word in the pertenece a un original hombre. means Así que an instrument of war. esta palabra en el Also original Ursprung significa un bedeutet instrumento das de guerra. Ein Kriegsinstrument. Women don't go to war, Frauen Las gehen nicht mujeres zum, no van a la guerra Krieg oder in die Schlacht. and men y los Männer hombres do not hide at home no se and esconden en la casa. maybe sounds ugly, behave like women. Y Und quizás Männer lo que voy a bleiben decir nicht sonará daheim und feo, verstecken pero sich da, und los es hombres mag no jetzt, se nicht so comen, schön no, klingen, perdón, dass sie los sich wie hombres no se Frauen benehmen. esconden en la In casa this como haría una context, mujer. In diesem Kontext En este It would mean contexto a man would be a coward because he did not want to fight. significaría dass ein que Mann un ein hombre Feigling estaría wäre, weil er actuando nicht como un kämpfen cobarde würde. porque Das no quiere sagt ir a dieser pelear. Kontext hier.
Women don't fight. Las Frauen mujeres no kämpfen nicht. pelean. If a man doesn't fight, Si Und un wenn ein hombre no Mann nicht pelea, kämpft, he would be considered a coward. dann sería würde considerado er un als cobarde. Feigling angesehen werden. And a woman Y una Und eine mujer Frau should not take his place and go to war instead of him. no sollte nicht debería seinen de Platz tomar einnehmen und su dann lugar für e ir ihn a la an seiner guerra Stelle en in lugar den de él. That's what Deuteronomy 22 verse 5 is all about. Eso, Das ist, worum es sobre im 5. eso Mose es 22, de lo 5. que se Mose trata 22, Deuteronomio verse 22:5. How is it about the men's clothing, women's clothing to understand according to Deuteronomy 22, verse 5? Can you do that in English? What? Can you just read it out in English? Yeah. How? Not a literal translation. How do we understand ¿Cómo men's nosotros and women's entendemos clothing according to la vestimenta de un hombre y de una mujer de 22nd acuerdo a verse 5? Deuteronomio So you don't go 22:5? to Deuteronomy 25 to understand what men and women would wear. Also Así man que geht tú no nicht puedes zum ir a 5. Deuteronomio Mose 22:5 22, para Vers definir 5, lo que um un zu hombre o una verstehen, mujer was usan, Frauen, Männer visten. anziehen sollen. It's not dealing with clothing. Es geht hier nicht um No está Kleidung. lidiando It's con dealing with gender vestimenta. roles. Es geht hier Está um lidiando en este verso con roles de Rollen der género Geschlechter. In a society en una that's sociedad run and ruled by men. que In es einer gobernada y Gesellschaft, die dirigida von por den hombres. Männern beherrscht wird und ja, However ugly we might consider that. wie auch unschön wir das betrachten The mögen. actual Bien context sea is about lo feo war. Der que nosotros Kontext hier ist pudiésemos der Krieg. considerar eso. El Men contexto es should not sobre be guerra. cowards. Los Männer hombres sollten no keine deberían de Feiglinge ser sein. Women should cobardes not go to war because las the men mujeres- will not do what they're supposed to do. Und y las Frauen sollten mujeres nicht in den se Krieg supone que ziehen, no nur pueden nicht, ir a weil la die guerra Männer nicht das tun, was sie eigentlich porque tun los sollten. hombres se supone que Hope tienen that que hacer lo que answers that tienen que hacer. Ich hoffe, dass du diese Yo Frage espero que eso beantworten. pueda responder esa pregunta. Werden die Priester viermal gesichtet, 9. November, Raffia, also gleich Raffia, Panium, Sonntagsgesetz und Ende der Gnadenzeit. Will the priest be shaken 4 times? November 9th, which Los is Raffia, sacerdotes serán Panium, Sunday law, close of probation. Shaken. zarandeados That's the German word 4 for veces a shaken, but I partir think, del yeah, probably. 9 de noviembre, después de Rafia. Whose question is that? Wem seine Frage ist das? ¿De quién es esa pregunta? Can you tell us what you meant by 4 times? Was Kannst- it ¿Puedes, por for favor, Kannst du uns sagen, was du mal hacerte mit entender viermal con qué es meinst? lo que tú quieres Ist es decir con gesichtet 4 oder veces? geerntet? She means harvested. Ella quiere decir So the cosechados. question is, So Así die que la Frage pregunta es, are the priests harvested 4 times? sind die Priester, ¿los werden sie sacerdotes viermal son geerntet? cosechados 4 No. veces? Nein, No, The priests are not harvested 4 times. They're los harvested once. die sacerdotes Priester werden no son nicht viermal cosechados geerntet, 4 sondern veces, nur einmal. apenas The una. 144,000 Los Die 144,000, 144.000 in the context of the question, en im el Kontext contexto de la dieser pregunta, Frage, they are harvested 4 times. ellos sí werden son viermal cosechados 4 veces. So it's just about terminology. Así hier que geht es es einfach nur, solo welche sobre la Begriffe man terminología. I'm sure the questioner, Ich bin mir Estoy sicher, seguro dass de que la derjenige, persona der que die hace la Frage pregunta, gestellt hat, maybe not all of us, quizás Vielleicht no nicht alle todos von uns. nosotros, are familiar with the 3 reform lines of the priests, están familiarizados con la línea de los and sacerdotes, Nethinims. levitas y sind netineos. vertraut mit den 3 Reformlinien, nämlich den Priestern, Leviten und Tempeldiener. So this is the last dispensation of the priests, So, das Así ist die que letzte esta es la última Dispensation dispensación der de los Priester. sacerdotes. and then for the Levites and the Nethinims. Und dann die Y Leviten und entonces Tempeldiener. los levitas y los netineos. So this would be the harvest Así que Das esta hier sería wäre la jetzt die cosecha Ernte for each one of these 3 para groups. cada uno de Für estos all diese 3 3 grupos. Gruppen. Jede dieser 3 Gruppen. And this would be the latter rain, Y esto Das sería hier la wäre lluvia tardía Spätregen. and this would be the former y rain. esto das sería wäre la der lluvia Frühregen. temprana. So if we just look at this history here, Und wenn wir einfach nur Así que diese si Geschichte nosotros hier fuésemos a betrachten, mirar esta what we're historia de seeing aquí, is was lo wir que hier nosotros sehen, estamos viendo es an experience is happening. ist das que hier una eine experiencia Erfahrung está vonstatten geht. ocurriendo. Things are going on in the world and in the church, Cosas Dinge están passieren ocurriendo in en la der iglesia Kirche, y en el in der mundo Gemeinde und in der Welt, which impact all of these 3 groups. que welche impactan a eine todos Auswirkung estos auf all 3 diese 3 grupos. Gruppen haben. It's a singular phenomena.
Es un fenómeno singular, particular. singular experience. Es una experiencia particular. Eine einmalige Erfahrung. So we might say, Also Así wir que mögen sagen, pudiésemos decir, in Germany, in en Deutschland Alemania something is happening. algo está passiert etwas. pasando. And whatever that thing is Y happening sea in lo que Germany sea was auch immer que in Deutschland esté pasando en will Alemania, affect the German priests, Levites, and Nethinims. wird die afectará a deutschen los Priester, Leviten und sacerdotes Leviten, alemanes, a los eine sacerdotes Auswirkung levitas y darauf los auf sie haben. sacerdotes All at the same time. Und zwar alle los zur gleichen Zeit. So I'm going to say alemanes, singular. levitas y Ich sage netineos. jetzt, dass es Todo singular ist. en un mismo evento. Así que yo voy a utilizar esa I'm palabra going to say particular. singular event. Ich sage Yo voy a ein utilizar esa einmaliges frase, Ereignis. But I evento don't want us to particular. I don't want us to misunderstand that just means one thing. Aber Pero ich yo no möchte quiero nicht, que dass wir nosotros das missverstehen und sagen, dass es nur eine malentendamos Sache de que ist. eso significa ten una things. sola Es können 10 cosa, Sachen sein. porque pueden So I'm ser just hasta going to 10 call them cosas. a singular issue. Pero Aber ich nenne yo sie jetzt quiero einfach nur condensar eine, eso y llamarlo un singulares, einmaliges asunto particular. Thema We'll change sozusagen. it to issue. Es ist Vamos a ein convertir evento en einmaliges tema o Thema oder asunto. Problem. That singular issue Ese Und dieses tema is o the asunto same particular issue for all of these three. es ist el el mismo gleiche asunto Thema für die para alle cada uno de drei. estos grupos. Priests don't get one thing and then the Levites get something else. They're all getting the same test. Die Los Priester sacerdotes bekommen no tienen einen Test una und sola dann die cosa o Leviten los kriegen einen levitas otra anderen cosa. Test. Es Todos ist están jeweils der pasando por gleiche la Test. misma prueba. There are not three tests, there's only one test. Da gibt No es keine son drei tres pruebas Tests, es gibt nur diferentes, ein es una Test. prueba Now, para todos. if we were to do a word search, Wenn wir jetzt Ahora, si diese nosotros Worte fuésemos a hacer una recherchieren würden investigación en and la I were web to ask you, what does rain mean? und y wenn yo ich te euch fuera a fragen würde, was preguntar der qué Regen es lo que bedeutet, quiere decir la palabra What is rain? lluvia, ¿qué was, es lluvia? was ist denn der Regen? Ein ¿Un Symbol símbolo von de qué? Message? Good. ¿De mensaje? Bien. Also eine Botschaft? So therefore, this singular issue Also dieses einmalige tanto, este Thema asunto oder singular Streitpunkt is a message. es ist un eine mensaje. Botschaft. We can conceptualize it that way. Nosotros wir können pudiésemos so verstehen. conceptualizarlo de esa So, forma. The harvest, Así die que Ernte la cosecha, we can see, podemos sehen, ver is just another symbol Ist nur ein que es weiteres Symbol un otro símbolo of a message. von de einer mensaje. So here, Así que Also aquí hier a message will come un mensaje va a venir that will help this plant, the que Nephilim, va Die a dieser ayudar Pflanze, a die estas Nephilim plantas, wird to los go from a netineos, seed von einem Samen de convertirse de una to semilla immature fruit. a un zu fruto unreifer maduro. Frucht No, a un zu fruto inmaduro. Agree with that? Können wir damit ¿Estamos de übereinstimmen? acuerdo A con eso? message will do that. Eine Un mensaje hará Botschaft eso. wird das tun. A testing message, Eine Un mensaje Testbotschaft, probatorio. some event, Algún ein evento, Ereignis, some issue in society. also algún ein, asunto en la ein sociedad. Streitpunkt in der Gesellschaft. That same issue, Und dieses Ese gleiche mismo Problem asunto. oder Streitfrage, when the Levites are confronted with that thing, wenn die Leviten Donde damit los levitas son konfrontiert confrontados it con eso, will bring them from immature fruit to mature fruit. werden, te va a wird traer sie de un das fruto von, inmaduro a un unreifer fruto Frucht maduro. zu reifer Frucht bringen. That same issue, Und das, Ese mismo die gleiche asunto. Streitfrage, that same prophetic testing message, diese gleiche Ese mismo mensaje prophetische probatorio, Testbotschaft, when it profético, comes to the priests, Wenn es zu den cuando Priestern tiene que kommt, ver con los what will it do to sacerdotes, them? en lo que Dann respecta a tut los es was mit sacerdotes, ihnen ¿qué le hará? will it make them grow? es wird ¿Los sie hará crecer? wachsen? No, Nein. No, they've already grown enough. Sie haben bereits ellos ya schon han crecido lo genug gewachsen. suficiente. It will cause them to be cut off Es wird sie dazu verursachen, dass sie Ahora es tiempo abgeschnitten de werden from their support system. von cortarlos ihrem de su sistema Ernährungssystem sozusagen. de soporte. Support system is the earth. Und das Su sistema de Unterstützungssystem soporte ist es die la Erde. tierra. Now, when you make statements like that, Ahora, it just leads from one question to another. Also, Cuando wenn tú man haces solche declaraciones Aussagen macht, como dann ist es esas, eigentlich nur eine simplemente te Frage, lleva die de dann una zur pregunta a nächsten la Frage otra. führt. What does it mean to be cut off from earthly support? Por Was ejemplo, ¿qué bedeutet es denn, significa wenn ser man von cortado de irdischen tu soporte Unterstützung terreno? abgeschnitten wird? So, without going into that issue, Ahora, Ohne jetzt in dieses sin Thema envolvernos en that's ese only tema, one part of their experience. Das eso es ist nur solamente ein una Teil parte der de su Erfahrung. experiencia, Because then they're going to be separated. Denn sie porque werden en noch ese entonces ellos van a ser getrennt werden. Some separados. go to heaven Algunos Einige van al gehen in den cielo Himmel, and some are destroyed. y algunos otros son So, destruidos. this singular issue, which is a Así prophetic que este testing message, asunto Also diese singular, el einmalige cual es Thematik, un welche eine prophetische mensaje Testbotschaft probatorio, is a profético, singular message here, es ist eine einzelne un mensaje Botschaft, singular aquí, but it's symbolized by
rain in these two stories, Pero but harvesting in this one. es simbolizado por la lluvia en estas dos historias de los levitas y netineos, pero en la historia de los sacerdotes es simbolizado por la cosecha, If you're okay with that. si ustedes están de acuerdo con eso. So come here. Así que vamos aquí, Now, at the end of this harvest, en el que al final de esta cosecha, el cual es Panium, the priests don't get taken to heaven. los sacerdotes no son llevados They al don't cielo, get taken to heaven. Sie werden nicht jetzt hier in den Himmel They're entrückt. not laid to rest. Sie werden auch nicht ellos no van al zur reposo, Ruhe gelegt. They're still here on earth, ellos sind immer noch todavía hier auf der siguen Erde. aquí en la still tierra, going to work, Sie gehen immer ellos noch van zur a seguir Arbeit whatever trabajando, it is that they do, oder was auch sea immer lo es que ist, sea was que sie vayan a hacer. looking after their children. tun. Sie gucken nach ihren Kindern. Here Hier Aquí is the latter rain. ist der es la Spätregen. lluvia tardía, So we're going to shift over, Also así que wir ahora tun da vamos a jetzt cambiar, einfach- Ja, go ahead. and here, y aquí Also wir gehen dann jetzt hier rüber what will we have? und was ¿Qué haben wir dann tenemos? hier? A singular issue, Auch Un wieder asunto ein particular, einmaliges Thema, which is a prophetic testing lo message cual es welches eine un prophetische mensaje Testbotschaft probatorio ist, that profético, will come to the Nethinims as their latter rain, to Welche- the Levites as their harvest. welches en zu el den cual para los Tempeldienern als der netineos es su Spätregen lluvia kommt tardía y und para los levitas es su als cosecha. Ernte zu den Leviten. And whatever you want to call this dispensation, Und Y was sea auch immer como man sea diese que tú quieras llamar a esta nennen möchte, dispensación, for the priests, para los für die sacerdotes, Priester, they will experience it as well. dann ellos werden también la sie van a es auch experimentar. erfahren. We'll just call it X, Und Vamos wir a nennen es llamarle einfach nur X. one. 1, X1. Because they're alive, they will experience the same thing. porque Denn sie ellos van a sind ja noch am Leben, estar sie würden das continuando Gleiche vivos, ellos van a erfahren. continuar It will mean something experimentando different to Aber für sie la würde es misma etwas cosa, anderes pero esta bedeuten. vez significa Same algo when it comes diferente to this para one. ellos. Genauso, wenn wir De la hier misma zu diesem manera acontece aquí para For the ellos. Levites, Para for the los Leviten, levitas, This will be X1 esto wird das vendría a ser X1 sein X1 and X2. y und X2 X2. para So los the priests sacerdotes. continue to go through these experiences, Así que los die Priester sacerdotes gehen van a immer weiter continuar durch diese atravesando todas Erfahrungen estas hindurch, through these experiencias testing messages. a durch través diese de estos mensajes de diese prueba. Testbotschaften. It all comes down to nomenclature, how we want to express what's going on. Todo Es kommt tiene que eigentlich ver con la einfach nomenclatura, auf todo all tiene das que ver drauf an, con wie la wir die forma en Dinge cómo nosotros ausdrücken möchten, querramos was hier expresarlo. passiert. So the questioner asked, Así Also que der el que hizo la will pregunta the priests go preguntó through multiple harvests? si los werden die sacerdotes iban a Priester atravesar durch mehrere múltiples Ernten cosechas. So you can see they're going to go through their own harvest. Así Also que man tú sieht, sie gehen puedes durch ihre eigene ver Ernte que ellos durch. van a And atravesar su when the propia questioner asked cosecha. about multiple harvests, Y they're cuando going this way. el que hace la Die Frage pregunta ist, gehen sie dann durch, gehen pregunta sie si so ellos van a atravesar praktisch por dahin múltiples durch? So it cosechas, might él not be solamente lo technically está correct to call this a harvest, so I viendo- called it X1. Technisch viendo gesehen mag de es esta vielleicht nicht forma. ganz Así que korrekt yo sein, dass es die técnicamente Ernte yo no genannt le wird, voy a also llamar a haben esto wir es cosecha, X1 genannt. solamente lo voy a llamar X1 X1. Und Y X1 Was the X1 same singular issue era war el das mismo gleiche asunto einmalige particular that affected the que Levites afectó a los welches Auswirkungen levitas auf die Leviten as their hatte, harvest. als ihre mientras ellos Ernte. eran cosechados. We could have said Wir hätten auch sagen Pudiéramos können, the decir priests que los die Priester sacerdotes go through a harvest gehen durch atraviesan eine una Ernte cosecha durch, followed by a latter rain, seguido por la gefolgt von lluvia einem tardía. Spätregen. because you got a latter rain here. Porque Weil tú man tienes hat ja una hier lluvia einen tardía Said aquí. it that way, but we don't. Wir könnten es auch Pudiéramos so sagen, decirlo aber de das esa tun wir forma, ja pero nicht. no lo hacemos. So when the questioner asked, Así que do they go cuando through 4 harvests? el que Also, hace la die pregunta Frage war ja, dice, gehen die hier ¿acaso durch 4 atravesaremos Ernten 4 durch? cosechas? There's another one Da gibt Porque es aquí hay noch otra after this, que weiteren, viene der después de danach esta, kommt, connected with the in 144,000. Verbindung mit den en 144.000. términos de los simplistic level, 144.000. yes. Auf eine en un- einfachen Art und Weise gesagt, En un ja, nivel bastante This simple, is sí. the end of the story aber das Pero jetzt este es el das final Ende de la der historia Geschichte. for the priests. para los Sind Priester. sacerdotes. So this line has to then be considered in the context of the 144,000. Así Also que diese esta línea Linie muss entonces, in dem Konzept oder entonces debe Kontext ser von considerada en el 44.000 contexto de los verstanden werden. If you 144.000. went further, Und wenn wir Y si vas más weitergehen würden, allá, this would then be the harvest of the 144,000. esto Dann wäre das entonces, die Ernte esto de por lo tanto sería la 144.000. cosecha de los 144.000. Así que la gente pregunta, 144,000 go through 2 harvests Die los 144.000 atraviesan dos cosechas, una cosecha or 4 oder harvests. 4 o 4 Ernten. cosechas. Harvest is only a parabolic term for message. Cosecha Ernte es ist einfach simplemente nur un ein, término Begriff, parabólico de Gleiches, mensaje. Ein Gleichnisbegriff, Un danke, término en parábolas. der für eine Botschaft. So if I were to ask you, Wenn ich euch Así que fragen si yo te würde, fuera a preguntar, has all the testing finished for the 144,000 here?
Las pruebas terminaron, todas las pruebas terminaron para los 144.000 aquí. Yo diría, They've por got supuesto to que go no. through more tests. Ellos tienen que atravesar por más pruebas. We would call it 4 tests. Nosotros le diríamos Think of it 4 that way, it pruebas. seems much more benign. Cuando tú lo ves de esa forma, parece mucho más benigno. Klingt das viel benign? Harmlos. Yeah, you got Yep, it? got it. So it's far better to call it 4 messages, Así que es mucho than mejor llamarle 4 4 harvests. mensajes Also es que 4 besser, wenn man cosechas. sie 4 Botschaften nennt, als 4 Ernten. Because if you say 4 harvests, it seems confusing. Denn wenn Si man tú dijeras sagt, dass 4 es 4 cosechas, eso sonaría Ernten bastante sind, confuso. dann kann man die Sache verwirren. Because you can't cut a plant 4 times. Porque Denn tú man no kann ja puedes eine Pflanze cortar nicht una viermal planta 4 abschneiden. veces. So there's various ways to think about this. Also Así gibt que es die hay muchas formas en las oder cuales tú verschiedenste puedes ver Art und Weise, esto. wie man darüber nachdenken kann. We can think about it as 4 tests. Wir können Nosotros darüber pudiésemos nachdenken als llamarlo ganz como viel 4 Tests. pruebas. We could think about it as one continual harvest Nosotros können pudiésemos darüber llamarlo nachdenken, como dass es una eine sola Ernte ist, die cosecha vorantreibt continua for the para 144,000 los 144.000, as they begin to separate from the world. mientras während sie ellos sich von comiencen a der, ser separados del Welt mundo. trennen. The one that the Bible speaks about Die Aquella Ernte, über die Welt spricht, de la is cual this habla la one. Biblia ist es diese esta. hier. This is the final one that the Bible speaks of. Das ist die Esta es letzte la final Ernte, de la worüber cual die Bibel habla la spricht. Biblia. So you could argue that the Así que harvest tú began pudieras here, argumentar Also que wir la könnten jetzt cosecha sagen, dass comienza die aquí, Ernte hier anfängt, but that wouldn't be technically correct. aber pero das eso wäre no technisch sería gesehen nicht, técnicamente korrekt. correcto. You could argue that the priests go through 4 harvests, which would not be correct. Wir könnten sagen, Tú die puedes Priester gehen durch argumentar 4 que Ernten los hindurch, sacerdotes welches auch atraviesan technisch nicht korrekt 4 wäre, cosechas, lo Neither cual do no es correcto. 144,000. und auch nicht die 144.000. Y I would tampoco los suggest- 144.000. Yo The sugeriría safest way to look at it que Die la sicherste forma Art und más Weise, dies segura zu de betrachten, nosotros ver would be ese that the tema priests go through one harvest, sería es decir, decir que los Priester durch sacerdotes eine Ernte atraviesan durchgehen. una cosecha, the 144,000 go through one harvest, los one year, 144.000 atraviesan por una cosecha que es esta de aquí, la última. and in the context of the priests, Y en el contexto de los once sacerdotes, they've gone through their harvest, Während sie durch mientras van por su ihre cosecha, Ernte oder wenn sie dann durch ihre Ernte hindurchgegangen sind, they go through further tests. dann gehen ellos sie van durch weitere por Tests unas noch otras hindurch. pruebas. But I think the neatest way to express all of this, Aber ich denke, die Pero yo schönste creo Art und Weise, das alles zu Que la mejor erklären, forma de once you expresar get to todo this esto waymark, Panium, the end, wenn es man que zu cuando diesem tú Ende llegues a hinkommt, die este Wegmarke hito de Pan, aquí, there's no more Panium, priests. dass es ya dann no hay keine más Priester mehr gibt. sacerdotes. The Bible speaks about the term, when I was a child, I behaved like a child, and when I became a man, I put away childish things. La Die Biblia Bibel habla spricht sobre darüber, los dass wenn siguientes ich ein Kind términos. war, Cuando yo benahm era ich niño mich wie hablaba ein como Kind, niño y und cuando als yo ich era dann hombre als hablaba ya cosas Erwachsener de wurde, habe hombre. ich die kindlichen Dinge abgetan. Here's this person, Hier Aquí ist está diese esta Person, persona, goes through his life. der geht durch sein Leben hin so atraviesa hindurch, toda su vida, His vive life toda is su divided vida. into 2 parts. und Su sein vida Leben está ist in 2 dividida en dos Teile partes. geteilt, Child, Niño, adult. und adulto. Erwachsensein. When he gets to this waymark here, Und Cuando wenn er zu llegue a dieser este hito Wegmarke de hier aquí kommt and he moves over, und y er dann, avance, wechselt oder groß erwachsen wird, all the experiences that he's going through here, toda la die ganze experiencia Erfahrung, que durch die er él hier va a durchgeht, vivir en este who would periodo de be receiving adultez, them? wer würde diese denn erhalten? The ¿Quién- child or the adult? Das ¿quién Kind la oder recibe, el der adulto o el Erwachsene? niño? Adult. El Der adulto. Erwachsene. But it's the same person. Aber Pero es es ist la die misma gleiche Person. persona. So all we've done, Alles, was wir Así que getan todo haben, lo que This person hicimos diese es Person, que esta we've persona, decided to call, let's call it the final generation. que nosotros Lass hemos uns die, decidido die llamarle letzte la The generación last final, people. das el letzte último Volk. pueblo. Here, Hier we Aquí. use the term priests, Nosotros tun wir vamos a einfach utilizar den, el término sacerdote Ausdruck Priester benutzen. and here we y tend to aquí use nosotros 144,000. tendemos Und a hier llamarle nennen wir sie 144.000. 144.000. It's an approximation of what Es we're trying to do in this una line. aproximación de lo que nosotros hemos querido hacer aquí en esta Once you línea. get to Panium, Una vez que llegues a Panion, can't call us priests anymore. Dann können wir nosotros uns ya nicht no mehr podemos Priester nennen. seguirnos We have to have llamando another name. Wir sacerdotes. müssen einen anderen Debemos Namen adoptar haben. un otro Which we will nombre, call the 144,000. el welches cual wir die nosotros llamamos los 144.000 144.000. The 144,000 are harvested here. Die Los 144.000 144.000 son werden hier cosechados They've aquí. gone through these tests. Sie sind durch diese Ellos Tests atraviesan todas durchgegangen. esas The reason why pruebas. this
object lesson isn't very accurate La razón por la cual esta nicht sehr akkurat, because the esta 144,000 ilustración actually begin back here as well. denn die no es precisa, es 144.000 porque fangen los auch schon hier hinten an. 144.000 comienzan aquí también. I'm hoping that makes sense. Yo hoffe, dies espero macht que Sinn. eso tenga algo de There sentido. are 4 experiences we go through, Hay gibt 4 es 4 experiencias por las Erfahrungen, cuales durch die nosotros wir durchgehen. atravesamos, not as priests, Nicht no als como Priester, but as sacerdotes, 144,000. pero aber como als die 144.000. 144.000. As priests, we go through one of those experiences. Als Como Priester gehen wir sacerdotes durch eine atravesamos dieser una Erfahrungen. With experiencia 144,000, we go through 4 of them. Und y como als 144.000 gehen wir durch atravesamos 4 4 de dieser ellos. hindurch. 3 of them 3 de davon should ellas be called test 1, 2, and 3. debería ser llamada test 1, test 2, Then test the final 3. harvest. Und dann die schlussendliche Luego la cosecha final. Ernte. This one here, Esta de aquí, Dieses hier, which you picked up when you wanted to say harvest, wenn man que das wir hier nosotros aufgenommen tomamos haben, a la I hora called de it decir X2. Ernte cosecha. sagen Yo wollten, le dass es coloqué aquí X2 X2. ist. It's actually Es de hecho the Sunday law, Ist la ley dominical, eigentlich ist es das Sonntagsgesetz, because the Sunday law comes before the harvest. denn das Sonntagsgesetz kommt vor der Ernte. la ley So that dominical luego una test that we cosecha. go through, which we might call harvest, is actually the Sunday law. Así Also que den Test, den wir eigentlich esa Ernte prueba nennen que können, nosotros wäre estamos eigentlich das atravesando aquí, que Sonntagsgesetz. nosotros This one llamamos that cosecha, we de call hecho es la ley X1, dominical. Und den Y, hier, den wir y este X1 otro genannt haben, término que nosotros utilizamos would como be X1, este sería the llamado warning la würde die advertencia Warnung genannt werden, that the Sunday law is coming. dass das de que la ley Sonntagsgesetz dominical kommt. se aproxima. So you've got these 4 dispensations. Así You que can call them tienes- harvest 1, 2, 3, and 4, Así que tienes estas 4 but it may not be dispensaciones. helpful to see it that way. Man hat Así also que 4 tienes estas 4 Dispensationen und man dispensaciones, kann sie, cosecha 1, 2, 3, 4, pero quizás no sea Ernte bueno 1, 2, 3, verlo 4 nennen, de esa aber es forma. wäre vielleicht nicht ganz hilfreich, das so zu tun. Gibt es auf der Zeitlinie auch einen moralischen Test oder ist bis Ende der Gnadenzeit nur prophetischer Art? On our timeline, is En nuestra there also línea a de tiempo, moral test or till the hay close of probation is there only test algún of prophetic tipo nature? de prueba moral Are the tests only of o prophetic this nature? question hasta el comes cierre de la gracia van a ser repeatedly. Also solamente die Frage kommt immer pruebas wiederholt auf. proféticas para Do we have nosotros. moral or prophetic tests? Haben wir Así que moralische oder esta es una prophetische pregunta que Tests? se ha hecho repetidamente, de que si nosotros atravesamos memory pruebas serves me morales o well, proféticas. Wenn ich Y si mi mich recht daran memoria erinnern funciona kann, I bien, think I addressed this question in some detail recently yo ich creo glaube, que ich yo habe vor abordé kurzem este diese tema Frage detailliert recientemente behandelt in a question and answer session in Fiji. en in una sesión einer de preguntas y Frage- und respuestas en Antwortstunde in Fiji. Fidschi. I think this is the first week of December this year. Ich glaube, es ist die Creo erste que Woche fue vom Dezember la dieses primera semana de Jahres. diciembre del Go to December. 2019. Ihr könnt also Así zum que vayan a Dezember diciembre 2019, de 2019 2019, Fiji. one of the Fiji. questions, I think the Australian ministry, Das El australische ministerio Ministry. australiano. question and answer, Es Frage Es und una pregunta y Antwortstunde. and I addressed this respuestas. question. Und da habe ich Y yo diese abordé esta Frage pregunta. adressiert. So, was that your question as well? Así que So esa let me también just fue try tu to do it pregunta. quickly because Lass es you mich want hier Ok. to kurz answer machen, now. wenn du die Entonces Antwort déjenme haben willst. responder esa pregunta rápidamente ahora. This tension between these prophetic tests or these moral tests, that's how it's normally framed, Also Así que diese esta Spannung tensión que zwischen existe diesem moralischen entre Test und diesem pruebas morales y pruebas prophetischen Test, so wird proféticas, es así normal como las gesagt, I personas le think is llaman, misunderstood. yo denke creo ich, que es wird malentendida. missverstanden. Every test that we confront Toda is prueba a que nosotros, moral test. Jeder toda prueba Test, que vor dem wir nosotros gestellt werden, confrontamos ist es auch una ein prueba moralischer moral. Test. It's all moral, Es ist Todo alles es moral. moralisch. everything. Ja, alles. The Todo. question is, Die Frage La ist, pregunta es, what is the moral test that we're confronted with? ¿cuál was es ist la denn prueba dieser moral con la moralische cual Test, nosotros mit dem somos wir konfrontiert confrontados? werden? Now, if you go to inspiration Wenn man zur Eingebung geht, zur Inspiration, and you read that at face value, und man Ahora, liest si das tú so, vas a wie la es steht, inspiración y tú lees speaks eso como about un the hecho, Sunday law. da spricht es über das algo Sonntagsgesetz. como fourth siendo un hecho, commandment. te habla Fifth sobre rule. la ley dominical, This is the moral el issue. cuarto Das ist ein mandamiento. moralisches, Esto es un asunto Thema. moral. So therefore, we know all these tests are moral tests. Deswegen Por Just based upon consiguiente, that principle. por basierend auf consiguiente diesem nosotros Prinzip sabemos wissen de wir que einfach, dass todos jeder Test estos moralisch ist. So what temas do we mean tienen que when we ser say it's a morales. prophetic test? Also, was Así que, ¿qué es lo que meinen wir nosotros denn queremos damit, wenn wir decir sagen, cuando es ein decimos que es prophetischer Test? una prueba profética? This issue Dieses Este asunto Problem probably is not as straightforward as you might think. ist nicht so geradeaus, wie wir Probablemente es no wohl sea denken. tan Now, when you think about a fácil de ver test, como quisieras, Wenn wir über einen como Test creerías.
Ahora, cuando I'll nosotros call it a hablamos moral test. sobre Dann una nenne ich es einen prueba, moralischen Test. vamos, I'm going to le voy call a it llamar singular. Und ich nenne es hier una prueba einzelnen. moral. So Voy this a test llamarle that we're going to be particular. confronted with Also dieser Así Test, que mit esta dem wir prueba con la konfrontiert cual werden, nosotros vamos a has to ser have some confrontados properties to it. It has to have a certain nature. tiene muss que gewisse tener algún tipo de Eigenschaften haben, propiedades, gewisse alguna Natur. naturaleza. Does that make sense? Macht das ¿Tiene Sinn? su sentido? Can't be any kind of a moral No test. puede Es muss ser nicht, es kann nicht cualquier einfach nur tipo de prueba irgendein moral. moralischer Test sein. So a test, Ein moral Así Test, que una test, prueba, moralischer Test, prueba is moral, when people approach you, ist, wenn Leute es an dich que cuando herankommen, las you should personas smile. dann muss te, man lächeln. se te That means to be acerquen, nice. Das tú bedeutet, dass debes man de nett ist. sonreírles. It's a Se moral supone que debes test. de Es ist ser ein moralischer Test. gentil. Is that a Eso es una good prueba test? moral. Es ist ein guter ¿Eso Test. será una buena prueba? No. Nein. No. Why is that not a good test? Warum ist ¿Por es qué kein esa no guter es una Test? buena Because prueba? anyone can smile. Denn Porque jeder cualquiera kann ja puede sonreír. lächeln. You can pay them Man kann Tú sie puedes bezahlen. at the door pagarles before they go into the room and say, make sure you smile. Man kann sie bezahlen, al wenn sie, llegar a bevor la sie in die Tür puerta reingehen und y sagen, geh decirle, sicher, dass du asegúrate de auch sonreír. lächelst. The Bible says, for filthy lucre they do these things. Und die Bibel sagt es, dass sie Sé que la Biblia Filthy dice lucre is dirty money. für schmutziges que Geld tun sie das. eso es dinero, So, eso that es will not be a lucro good lo que test. hacen esas Also, das personas. wäre kein Así que guter eso no Test. sería una buena Okay, prueba. so another test. Ein weiterer Ok, Test, así que alguna When otra you prueba pray, wenn man es que betet, cuando you tú have to ores, kneel. tú muss te man tienes que sich hinknien. arrodillar. That would be a good test Also Eso das sería wäre ein una guter buena Test, prueba, because it would show who is humble. denn es porque würde te va aufzeigen, wer a denn decir demütig quién es ist. So would that be humilde. a good test? Wäre ¿Eso das ein sería guter una Test? buena prueba? Why not? Warum ¿Por nicht? qué no? Because half the world don't believe in a God, Denn die Porque la halbe Welt mayoría del glaubt noch nicht mal mundo an einen ni Gott, siquiera so cree they're en not going to Dios. bow down to anything anyway. also werden Así sie que sich no se vor van a nichts sowieso arrodillar ante Él de ninguna niederknien. forma. So it's not a good test. Also es Así ist que kein no es guter una buena Test. prueba. So the test has to have some property or nature to it. Also Así der que Test la muss prueba irgendwelche tiene que tener Eigenschaften algún haben. tipo de The primary naturaleza one Das Primäre is vinculada a it ella. has to have the ability of scale. Das ist die La Fähigkeit, principal es que debe de estar unida a este concepto de escalabilidad. zu unterscheiden. It has to have scalability, Tiene que tener escalabilidad. which means you can shrink it and you can expand it. Man Lo muss que es quiere decir es skalieren que tú können, also puedes man muss es, expandirla o verkleinern können puedes und vergrößern können. The smallest reducirla de scale is tamaño. what? La Die escala kleinste menor, Ebene ¿cuál es? La escala más pequeña, One ¿cuál es? person ist eine Una Person. persona. all the way to the extreme, which is what? Bis zu den ganzen De un großen extremo para Bild otro, sozusagen. Welches ¿cuál was ist? sería? One person, what's the Una other persona. extreme? Eine ¿Cuál sería Person, was entonces ist el das otro andere extremo Extrem? de una persona? Many or Not many. ¿Muchos? nicht viele? No, no muchos. Alle. Todos. You either have one Also man Tú hat puedes tener entweder einen uno or everyone, oder jeden. o because everyone todos, is more than many. Denn porque jeder todos ist es ja mehr mucho wie viele. más que muchos. So it has to have a property that you Así can que tiene scale que it tener- up and scale it down. Also Así man que muss eine esta prueba moral Eigenschaft tiene que haben, tener wo la man propiedad es, de que tú puedes skalieren aumentar de tamaño o vergrößern, reducir de verkleinern tamaño, kann. de What do we escala. call Wie nennen wir das? ¿Cómo nosotros llamaríamos? What do you need? let's look at it this way. Vamos lass a uns verlo de Folgendes esta forma. betrachten. This is the test Esta Das es la ist prueba der Test for one person, für eine para una Person. persona and this is the test y Das esta es ist la der prueba Test for the whole world. für die para ganze todo el Welt. mundo. You scaled it up. Also man Tú tut es einfach aumentas de escala. vergrößern, Is it the sozusagen. same test? Ist es ¿Será der la gleiche misma Test? prueba? Yes. A singular. Ah, Singular, It's the particular. same test. Der Es gleiche la Test. misma At the prueba. small scale and at the big scale. Auf ¿A der una gleichen escala Ebene pequeña und auf o a einer una großen escala Ebene. grande? What do we call that? Wie nennen wir ¿Cómo das? nosotros You have the llamaríamos a same eso? thing at a small scale and a big scale. We don't call it scalability. Cuando, man das cuando tú Gleiche tienes in una einer escala grande y kleinen una Ebene escala hat, más wie man auf pequeña, einer ¿cómo großen nosotros Ebene hat. llamaríamos That's the ese word we término Das de ist das Wort, was wir benutzen. escalabilidad? Fractal. Que es la cosa que Fractals. nosotros Fractales. normalmente So it has utilizamos. to have the property Fractales. of fractals. Also es muss Así die que Eigenschaft son der fractales. Fraktale Tiene que haben. tener So it goes from the individual la propiedad de to fractal. the De whole fractal. world or everyone. Así Es que geht tú von einem Einzelnen tienes que zu der tener ganzen Welt. a un individuo Which o a means- toda la tierra, welches todos. bedeutet, Lo que It quiere has to be decir applicable
to church people es que tiene que ser aplicable a las personas de la iglesia and worldly people. y a las personas mundanas. If it didn't, Si no fuese de esa forma, they can't be tested. ellos no pudiesen ser probados. So you can see straight away Así que ya tú puedes ver when you start directamente thinking about cuando tú what the comienzas test would be, a pensar en lo que qué sería esa prueba. that it has to be able to confront every human being, whatever que your belief system is. Tiene que confrontar a todo el mundo, sea cual sea tu sistema de creencia. Egal, was man glaubt. Now, when we say prophetic test, So, wenn wir jetzt sagen, prophetischer Test, what do we Ahora, even cuando mean by nosotros that hablamos term? de was pruebas meinen wir denn proféticas, überhaupt mit ¿qué diesem nosotros Begriff? queremos decir, What por does cierto, con ese prophetic término? test mean? Was bedeutet ¿Qué es lo que quiere prophetischer decir prueba Test? profética? I would suggest Ich Yo würde voy a vorschlagen, sugerir it actually doesn't mean much. es bedeutet que nicht de wirklich hecho viel. significa When you mucho. try to explain what it means, people will just find themselves wrapped up in knots. Cuando Wenn tú de hecho Leute intentas versuchen, explicar lo que eso das zu significa erklären, a las tun sie sich personas, einfach tú nur selber simplemente verknoten. terminas What todo I want to enredado. suggest Was ich Lo vorschlagen que yo möchte, quiero is what sugerir makes a moral test, was es ein que lo que moralischer lo hace una Test prueba a moral, prophetic test, zu una einem prueba prophetischen profética, Test macht, is when you get an issue, ist, es dass que wenn man cuando ein tú tienes Thema, un eine tema, Streitfrage something hat, that is affecting humanity, algo etwas, que das afecta a die la humanidad, Menschheit eine Auswirkung hat, this oder is what we called it here, das ist, was así es wir como es hier nosotros drüben le so llamamos genannt haben. aquí, the singular issue, este Dieses asunto singulare particular, Thema, Streitfrage, that singular issue ese Und asunto dieses particular is this moral test. es dieser esa prueba moral. moralische Test. And it becomes a subject that's affecting society, Und Y eso dies se vuelve un ist jetzt tema ein que Thema, afecta a la das die ganze sociedad. Gesellschaft betrifft. not just an individual, not No just a solamente un community, not just individuo, a no country, solo the la whole world. comunidad, Nicht nur no ein solamente al país, Individuell oder sino eine a todo el Gesellschaft, ein mundo. Land, sondern die ganze Welt. So what makes this moral test prophetic Also was Así que diesen lo que hace moralischen esta Test prueba moral prophetisch machen profética lässt, is that there comes a time period, ist, dass es es que eine llega en un Zeitperiode periodo de kommt. tiempo, draw it this way, Wir werden es voy a folgend colocarlo de malen. esta call it a forma, dispensation. Und wir vamos a nennen es llamarlo eine una dispensación. A dispensation comes Und eine Una dispensación Dispensation when kommt, una what is dispensación viene occurring? wenn was en la aufkommt. que, ¿qué es lo que pasa? A Eine, moral test. ein Una moralischer prueba Test. A moral. moral test confronts not you, Ein moralischer Una Test prueba not this moral group, tut nicht diese confronta dich no oder solo a diese ti, no Gruppe solo a oder este grupo, society, sino a la sociedad, sondern die Gesellschaft. society, Gesellschaft. everyone. Jeden. todos. That's what makes it prophetic. Das ist, Eso was es lo que lo hace prophetisch macht. It wasn't profético. an issue before. Es war nicht vorher No ein era un Thema. asunto de It may not be an antes, issue in the future, but it's an quizás issue no sea un right now. asunto Und es mag auch en el nicht ein futuro, Thema pero es in un der tema Zukunft sein, ahora. aber es ist jetzt eine Streitfrage jetzt. Somehow or another, Wie auch immer. De una forma u otra, Ja, this became a problem wie auch Esto se immer, convierte en un wurde zu einem problema Problem, that's confronting the whole of the world. das die que ganze está Welt konfrontiert. confrontando a todo el It's a mundo. moral test, Es ein Es una moralischer prueba Test, moral, but it has to have certain properties to it. aber da pero müsste tiene es que tener gewisse algún tipo de Eigenschaften propiedades All you need to vinculadas do a ella. haben. Also alles, was Así man que todo lo que tun muss, nosotros Is necesitamos get hacer whatever test you want, ist das, es was für auch que ein cualquier Test man prueba immer que tú möchte, and you quieras, apply it here and see if it works. und man tut es hier toma anwenden cualquier und prueba schauen, que tú ob quieras das y so aplícala aquí funktioniert. a ver Now, si this is a funciona. simple overview of Así a que complex question. Also das Esto ist es eine simplemente einfache una Übersicht visión über general de eine una komplexe pregunta Frage. compleja. Now, if we were to go to the New Testament, Ahora, si nosotros fuésemos a ir al Nuevo or Testamento we would just go and look what society is doing, Und wir gehen o einfach hin simplemente und schauen, fuéramos a was ver die qué es lo que está Gesellschaft haciendo the la moral sociedad, test that's confronting us today, Der una prueba moral moralische que nos Test, está der uns confrontando heute hoy, konfrontiert, in a generic term, in einem en términos allgemeinen generales, Begriff, is how do you treat people? ist, sería wie tut cómo tú man tratas a Leute las personas. behandeln. Go back to the New Testament, to the Gospels, and you see that's what the test was that confronted Israel. Geht zurück Vayan a la zu historia del den Nuevo 4 Testamento para ver si Evangelien und eso schaut, es was lo im que Neuen confrontaba el Testament der pueblo de Test war. Israel. Wir sehen, dass es dieser Test war. But it's not just a generic how do you treat people. Es geht hier Pero aber no nicht puede einfach ser nur así darum, tan ein general allgemeiner como Test, wie man cómo tú Leute tratas a las personas. behandelt. How do Pharisees Como treat los fariseos publicans? Wie tun die trataban a los Pharisäer publicanos. den Zöllner behandeln? How do men treat women? Wie tun Cómo Männer los die hombres Frauen trataban a las behandeln? mujeres. How does Israel view the world? Wie tun Cómo Israel Israel die veía el Welt mundo. betrachten? It's all about how you treat people. Es Todo geht tiene que darum, ver wie con man cómo tú Menschen tratas a behandelt. las But it's personas. not
treating people in a generic sense. pero geht nicht no darum, es wie man tratar a las sie personas en un allgemein sentido behandelt, general. Becomes a specific issue. sondern es wird Eso hier se ein convierte en un asunto spezielles específico. Thema. And in our En dispensation, Und in nuestra unserer dispensación, Dispensation you know tú weiß man, sabes it's race que es es ist die raza Rasse and gender. y género. und das Geschlecht. We could say race Nosotros könnten pudiésemos Rasse decir is raza. nationalism. Ist auch Nosotros pudiésemos Nationalismus. decir que la raza tiene que ver con el gender nacionalismo is y el género sexism. tiene que ver con el der sexismo. Geschlecht, das wäre Sexismus. These have become issues Dies Estos se han werden convertido en Thematiken, that are temas confronting the world in a way that they never have. que están die confrontando die al mundo Welt que jetzt in einer de Art una und forma Weise que konfrontieren, wie das vorher noch que nie nunca war. habíamos visto. 3 years ago, Vor 3 Hace Jahren, unos there 3 was a años competition da gab es había una competición. Hubo una Wettbewerb competición. between whom? ¿Entre zwischen quién? wem? Two people. Zwischen Dos zwei personas. First time that competition has ever happened. Leuten. Es war das erste Mal, La dass es primera so vez einen que Wettbewerb esa gab. What was that competición ocurre. competition? ¿Cuál A era esa man and a competición? woman Ein Mann Era und un eine hombre y una Frau mujer Were competing to see who would be the most powerful person on this planet. haben dafür donde gekämpft, zu gucken, wie estaban wer compitiendo die mächtigste para saber Person auf quién, dieser Welt ist. cuál de los dos Never iba a ser la happened persona más before. poderosa Es hat noch nie del planeta. vorher Eso passiert. nunca It's a moral aconteció. issue Eso es ein un asunto moral moralisches Thema, that confronted society in Que a way that it confro- never had before. das que die confrontó a la Gesellschaft sociedad de una konfrontiert forma hat, wie que es noch nie zuvor nunca das fue getan vista hat. 100 antes. years ago, 100 Jahre Hace zuvor unos that años test wasn't atrás, there. war hace dieser unos 100 Test años gab atrás es esa Women nicht. prueba weren't even no allowed estaba to allí, vote, Frauen durften porque las noch nicht mujeres mal ni siquiera wählen. eran let alone permitidas be votar. politicians. Und Politiker, No habían políticas, Just before that, mujeres que ejercieran la sein. política. Y Und antes de zuvor, eso, There was another test. da gab es había una weiteren otra Test. First prueba. time that test had ever happened. Und das La erste Mal, primera dass vez dieser que Test esa prueba überhaupt alguna vez aufgekommen ist. aconteció, A white man Ein un weißer hombre Mann and a blanco black man. und ein y schwarzer un hombre Mann. negro. Issue of racism. El Die asunto del Thematik des racismo. Rassismus. So we're being confronted Wir Así que werden estamos damit siendo konfrontiert confrontados with moral issues mit con moralischen asuntos Themen, morales that have come of age, Themen, die que eigentlich se han ziemlich alt sind convertido that are confronting society in a way that they never have before. und die en Gesellschaft realmente un jetzt tema konfrontieren in einer de Art una und forma Weise, wie que sie es nie ha zuvor confrontado a la getan sociedad Therefore, this de moral una test manera que Deswegen dieser moralische anteriormente Test nunca becomes aconteció. prophetic. wird jetzt prophetisch. Es de esa forma que It's esta not some prueba moral se abstract convierte en test. algo Es ist kein profético. abstrakter No es Test. una That's only Prueba applicable to a few people. abstracta auf ein que paar prueba Leute solamente un par de angewandt wird personas. oder für Becomes a sie gilt. big moral societal issue. Es wird Se ein convierte en un großer, asunto ein großer Streitpunkt in der moralmente Gesellschaft. grande en la sociedad. How do conservative evangelical Christians Wie tun die ¿Cómo los, konservativen cómo los evangelikalen evangélicos Christen conservativos treat cristianos, people Leute conservadores behandeln, who cristianos, don't tratan de las believe the same things personas? that they believe? die nicht das gleiche glauben, Que- wie sie es glauben? ¿Cómo ellos tratan de las personas que creen diferentes a los que If you ellos owned creen? a hotel or a restaurant Wenn Si du tú ein fueras a un hotel business, Wenn du ein o a Hotel, un ein restaurante Restaurant, ein o a un Geschäft negocio, you have a restaurant, und man tú hat ein tienes un Restaurant, restaurante, would you put a poster on your window würdest du tú ein colocas Plakat una an dein publicación en tu Fenster ventana, machen, and said un no, papel anbringen und darauf un letrero. gestanden kein and Y you fill the colocas gap in? und No. ihr tut das hier ausfüllen. y unos espacios en Do you think blanco? that's right? Würdet ihr denken, ¿Ustedes dass das creen richtig que wäre? eso es Many correcto? people think it's Muchas correct. Viele personas Leute pensarían que denken, eso dass está das bien. korrekt And ist. the reason they think it's correct Y la is Und der razón por la Grund cual ist, ellos warum creen sie que es denken, dass es correcto korrekt because the ist, Bible es says porque ist, weil die la Biblia Bibel sagt, dice those people's lifestyles are que an el estilo de vida abomination. de aquellas ist, dass personas es una dieser abominación. Lebensstil dieser Person ein Gräuel ist. So we take our view of what's Así right que and nosotros wrong tomamos Also nuestra nehmen wir visión unsere sobre lo que Ansicht está bien y está von was mal richtig und falsch ist, from some belief de system. algún tipo von de irgendeinem sistema de Glaubenssystem. creencias, The one I'm suggesting in here is from the y el Bible. que yo estoy sugiriendo aquí en Das esta hier, was ich ilustración vorschlage, viene de ist la der von Biblia, der Bibel. And we say y nosotros wir decimos we don't want to defile our chairs, our tables, our cutlery, our plates. Wir que möchten no nicht queremos unseren que Stuhl, nuestros unseren platos, Tisch, mesas, unsere sillas, cubiertos Geschirr sean beschmutzen, contaminados. We don't want to support these people. Nosotros no möchten deberíamos diese de apoyar a Leute esas nicht personas. unterstützen. This has become a major issue, Esto Und se ha das ist convertido en ein un großes asunto Thema geworden. serio, whether it's black people, bien sean women, personas negras, or mujeres o homosexuals. Ob es u Schwarze homosexuales. sind, ob es Frauen sind oder Homosexuelle. people who don't like
the Jewish nation. personas que oder no les Leute, wo gustan la die nación jüdische judía. Nation nicht mögen. So these are moral issues Also dies sind moralische Dinge, which have suddenly Así become que estos son prophetic temas morales que de die alguna auf einmal forma se prophetisch convirtieron en wurden. proféticos because they'd been dealt with in society today. denn porque van a heute ser geht man in der un tema en la Gesellschaft sociedad mit de diesen hoy. This is what the test is that the questioner asked about. Das ist Esa es dieser la Test, prueba worüber die Frage ging. que They don't estaba go from sugiriendo moral to la prophetic persona Sie gehen que nicht von preguntó. prophetisch zu vom moralischen zu or prophetischen from prophetic to moral. oder vom Nosotros poetischen no vamos zu de lo profético a lo moralischen. moral o de They're lo all moral a moral lo tests. profético. Sie sind Todos eigentlich son alle pruebas moralischen morales. They Tests. have the nature of being prophetic Sie haben die Ellos tienen Natur, la dass sie naturaleza de ser prophetisch sind, because proféticos they're being fulfilled in our history. porque denn están sie siendo werden in cumplidos en unserer nuestra Zeit historia erfüllt. And it has to have this property. Und es y muss tienen que diese tener esta Eigenschaft propiedad haben, For a test to go worldwide dass ein Test para que weltweit la werden prueba wird. vaya a has todo to el affect mundo. everyone. Es muss Tiene que an afectar a jeden todos. herangehen. We had race and gender. Wir Nosotros hatten tenemos aquí Rasse escrito und, raza y das género. Geschlecht. Could have put religion here. Pudiésemos Wir colocar hätten aquí auch Religion religión. hier hinmachen können. You go and see how people are behaving across the world. Und geht und schaut, Tú wie puedes die, ir y ver cómo wie las die Leute personas se in der Welt comportan sich alrededor del mundo. Whether it's Brazil, Ob es bien sea Brasilien Brasil, ist, the Middle East, der Mittlere el Medio Osten, Oriente, India, Indien, India, the United die States, Vereinigten los Estados Staaten, Unidos, country after country ein país Land nach tras dem país, anderen, is viewing people within that society in a way that is morally wrong. están viendo a las die personas Leute de la in diesem sociedad Land en fangen ese an, diese para Dinge, su momento die que es moralmente Leute fangen in errado. diesem Land diese Leute an zu betrachten in einer Art, wie sie moralisch falsch ist. And they're based upon people's Y religion, ellos se están basando people's gender, or en la people's religión de las personas, Und dies el basiert género de auf aquellas der personas o Religion su von den color Leuten, ihrem Geschlecht oder ihrer Rasse or their nationality. o su oder ihrer nacionalidad. Nationalität. This has become a huge issue Esto in se the ha world. convertido en un tema Es ein importante en el großes mundo. Thema, Streitfrage in der Welt geworden. It's only going to get worse. Und es Solo wird va a nur schlimmer empeorar. werden. That's what the prophetic testing message that is confronting this movement and the world. Und das Eso ist es lo que este movimiento, no, eso es lo que este movimiento está Not some enfrentando abstract y el mundo. issue No es un tema abstracto that we might call some prophetic subject. que, no, Welches que wir nosotros einfach nur ein pudiésemos llamar prophetisches como Thema un nennen. tema Which is profético. why Welches Y ese es el warum? porqué. Y ese es el porqué. every single test Jeder Cada prueba Test is a moral test. ist es ein una prueba moralischer moral. Test. What we see in 2014, Und was Lo wir que in 2014 vimos en sehen, and you 2014, go even before 14, und wir können y tú vor puedes ir incluso más allá del 2014 is 2014, when people with a certain persuasion es que ist, personas Menschen, con die una mit einer cierta gewissen inclinación Überzeugung want to promote their view at the expense of other people's views. quieren möchten promover su ihre visión a Überzeugung expensas de la visión de durchbringen otras auf Kosten personas. von jemand anderen ihre Überzeugungen. They want their agenda. Sie möchten Ellos ihre tenían su agenda, ellos estaban en This su is- agenda. In the context of that question, Eso es Das en el im contexto de esta dieser pregunta. Frage, white evangelical right-wing Christians in the United States weiße evangelikale, Evangélicos de la derecha rechtskatholitische, cristiana, Christen, blancos de los Estados Unidos de América, someone to the presidency quieren promover a wenn alguna sie persona a la jemanden für die presidencia Präsidentenschaft bevorzugen, who will defend and promote their worldview. que a der su dann vez va a ihr defender y Weltbild promover su vertritt. visión del mundo. America América for Americans. para los für die americanos. Amerikaner. Everyone else should be excluded. Todos los Jeder demás sollte deberían de außen ser vor sein. excluidos. And everyone else tends to be Und Y jeder aquellos, andere todos los neigt demás dazu, que tienen que ser excluidos, tienden a zu ser diesen- bezieht aquellos sich auf dieses temas. Thema. people who Raza y don't look género. like you. Leute, die gente que nicht no se ausschauen vea wie como du. tú. They want to keep women in their place. Sie möchten, dass Ellos Leute quieren quitar a las zum Beispiel mujeres de su Frauen lugar. auf ihren Platz verweisen. You see, at every waymark, this issue comes up in some shape or form. An Ustedes jeder ven que en Wegmarke cada kommt hito este dieses Thema asunto irgendwie aparece de alguna forma. Church-state relationship that we're seeing. auf. Es ist eine Es Kirche una und relación Staat, de iglesia y eine Estado lo que Kirchenstaat, nosotros estamos die wir viendo. sehen. We could call it the image of the beast. Nosotros Wir können es pudiésemos das Bild llamarlo des la Tieres imagen de la Call it bestia, a moral test. podemos llamarle una prueba moral, It becomes prophetic se vuelve profético because it's affecting society. porque weil está es die afectando ganze la sociedad. Gesellschaft betrifft.
So I hope that answers that question. Así Ich que yo hoffe, dass espero es que diese eso Frage pueda responder esta beantwortet. We pregunta. addressed it in Fiji, Nosotros Fiji la haben wir es auch abordamos en adressiert. Fiji December en 2019, diciembre de Dezember 2019 in the question and answer session. en la der sesión de Frage- und preguntas y Antwortstunde. I had 2 respuestas. questions left, but we've run out of time. Me Wir haben quedaron noch 2 dos Fragen, preguntas, aber pero es- se nos wir haben acabó el keine Zeit mehr. tiempo. Let's pray. Lasst uns Vamos a beten. orar. Heavenly Father, we thank you for your Padre goodness and Celeste, te mercy. damos gracias Himmlischer por Vater, tu wir bondad y danken dir für misericordia. deine Güte. Please we ask, Lord, that you would guide and direct us, Herr, Por wir bitten favor, dich, Señor, dass du pedimos que uns por favor leiten nos wirst, guíes, that you would help us, Father, que nos dass du uns ayudes helfen wirst, as we come to the closing part of our camp meeting, mientras während wir zu llegamos dem a la Schlussteil clausura de unseres nuestro Seminars kommen. campal. already halfway through. Wir sind bereits schon den halben Estamos Weg We solo a ask la that you mitad. would bless, guide, and direct us. Wir Pedimos que bitten por dich, dass favor du uns segnen wirst nos und bendigas, guíes y leiten wirst. dirijas. Help us to gather up all the light and truth that you have prepared for us. Hilf uns, Que das por ganze favor tú Licht, nos das du für permitas uns aferrarnos vorbereitet a hast, toda dass la wir luz que das tú aufsammeln. Give tienes us rest this preparado para evening, we pray in nosotros. Jesus' name. Gib uns Ruhe heute Abend, das beten wir. En esta Amén. noche de In Jesu Namen. descanso, Amen. en el nombre de Jesús pedimos y oramos. Amén.